tidak merusak taman properti, serta tidak merokok, baik rokok konvensional maupun, dan mengganggu jalannya pertunjukan. Dan kelima, penonton dimohon tidak membawa makanan dan minuman di areal Taman Budaya Provinsi Bali dalam kemasan plastik. Kami ucapkan terima kasih dan mohon ditaati dan dipatuhi bersama. Om Swastiastu. Selamat malam dan selamat datang di kalangan Ayodya, Taman Budaya Provinsi Bali, tentunya dalam rangkaian acara Pesta Kesenian Bali ke-47 tahun 2025 dengan mengangkat tema Jagat Kerthi Lokahita Samudaya, Harmoni Semesta Raya. Dan pada malam hari ini, bersama-sama kita akan menyaksikan persembahan drama gong tradisi Chandra Dwipa, Sanggar Seni Sekar Hati, Banjar Bukit Batu, Desa Samplangan, Kecamatan Gianyar, sebagai duta Kabupaten Gianyar. Baik, hadirin penonton yang berbahagia, sebelum acara pada malam hari ini dimulai, akan diawali dengan penyerahan piagam penghargaan dari Dinas Kebudayaan Provinsi Bali kepada Ketua Sanggar. Kami persilakan memasuki panggung dan menempati tempat yang telah ditentukan. Kami persilakan. Hadirin penonton yang berbahagia, kami juga menginformasikan penampilan drama gong tradisi Chandra Dwipa pada malam hari ini diliput TVRI Bali dan akan disiarkan dalam program Rumah Budaya. Baik, hadirin yang berbahagia, Sanggar Seni Sekar Hati, Banjar Bukit Batu, Desa Samplangan, Kecamatan Gianyar, Duta Kabupaten Gianyar akan mempersembahkan drama gong tradisi Chandra Dwipa yang berjudul Bendu Semasta. Dikisahkan 20 tahun kemudian, Patih Werda bersama Widura Bualan dalam penyamarannya di Pedukuhan Tegal Ngembeng yang merupakan wilayah perkebunan kayu dari Kerajaan Manik Banyu. Windu Bulan memiliki seorang putra yang bernama Putu Windusara, yang tidak lain adalah putra dari Kerajaan Manik Banyu. Putra menanyakan siapa ayahnya. Namun Widuri Bulan mengakalinya dengan meminta agar menengok kakeknya di tegalan. Sementara di Kerajaan Manik Banyu yang dipimpin oleh Raja Nila Pangkajeng dan didampingi seorang patih Ngurah Bangsing Biru, Raja Nila mengajak memiliki dua orang putri, Liku dan Putri Manis. Saat ini sudah dewasa. Namun Liku Putri bertanya, jauh lebih tua umurnya daripada Putri Manis. Beda 10 tahun. Oleh karena kedua keturunannya perempuan, maka Raja Nila Pangkaja berkeinginan mencari putra sentana untuk dijadikan penggantinya yang akan dinikahkan dengan salah satu putrinya, Ngurah, agar mengawal kedua putrinya yang sedang berpergian ke kebun. Sangat bernilai tinggi sambil melirik calon raja pendampingnya. Di kerajaan Benawa Rama, seorang bernama Ratna Rakata yang sangat kaya raya, didampingi oleh keduanya Mahapatih, yaitu Patih Agung Manik Geni dan Patih Anom Manik Toya, dalam memimpin kerajaan dan memiliki seorang putra Raja Padma Agung. Dalam sesidangan permaisuri membicarakan tentang pembangunan Puri Anyar. Dalam persidangan tersebut terjadi pro dan kontra atau selisih terhadap antara Patih Agung dan Patih Anom. Namun keputusan dan pada pemisahan Ratna Rakata dengan mengutuk sesusul dan Patih Agung kemudian bisa mengutus putranya untuk pergi di tengah hutan di mana pun menemukan kayu-kayuan yang tanaman pilihan untuk dijadikan bahan bangunan dan dibuatkan Puri Anyar yang akan didampingi oleh Patih Agung. Sementara Patih Anom dititahkan tetap di kerajaan sidang selesai. Di perjalanan, Putra Manis berteman dengan Wiku dan Putri, terjadi perkelahian ngromah, namun Wiku mengganggu. Putri merasa senang bertemu putra, namun putra terpaksa pergi melanjutkan perjalanan mencari kakeknya. Datang Raja Buduh bersama Putri dan Wiku Ngroman. Raja Buduh menanyakan dengan parakannya lebih baik pendampingan permaisuri dicari terlebih dahulu, setelah itu baru membangun Puri Anyar. Keinginannya ditolak, terjadi pemaksaan. Kemudian datang putra kembali menolong putri. Patih Agung menyusul Raja Buduh. Terjadi perkelahian Raja Buduh dengan putra. Raja Buduh kalah, namun atas usul Patih Agung, Raja Buduh mengamuk dan mengambil semua pohon kayu yang ada di hutan tersebut. Dengan adanya penebangan liar, maka Bapa Dukuh muncul untuk memberikan pemahaman jagat hita. Namun Raja Buduh tidak terima dan dia menantang Windusara dan Bapa Dukuh. Tiba-tiba datang Raja Nila Pangkaja menemui kedua putrinya di atas laporan Wiku bahwa mereka tidak diperkosa. Raja Nila Pangkaja menuding Raden Padma Agung atas keberaniannya mengganggu kedua putranya. Namun saat itu, Raja Nila Pangkaja melihat cincin permata yang digunakan oleh Raden Padma Agung dan menanyakan di mana, siapa yang memberikan cincin tersebut. Raden Padma Agung menyampaikan bahwa itu pemberian dari ibunya. Penanggung jawab Dinas Kebudayaan Kabupaten Gianyar, sutradara Ni Wayan Suratni, S.Sn., M.Sn. Ide cerita I Wayan Arimbawa, S.Sn. Pembina Ni Wayan Suratni, S.Sn., M.Sn. Profesor Doktor Doktorandus I Wayan Sugita, M.Si. Pimpinan Sanggar I Putu Gede Purnawan, S.Pd. Penyaji Sanggar Seni Sekar Hati. Pengiring Sanggar Ulu Chandra. Dan didukung oleh komunitas seni Manduka Asrama, Putra Kembang Collection, Hairweek Bali, Gondrong Sound Audio, SPK Art Collection, Nataraja Udeng Bali dengan dekorasi dan Mawan Sound. Baik, hadirin penonton yang berbahagia, kita sambut yang meriah drama gong tradisi Chandra Dwipa sebagai duta Kabupaten Gianyar. Baik, hadirin undangan yang berbahagia, terimalah salam hormat dari sekaa penabuh Sanggar Seni Sekar Hati, Banjar Bukit Batu, Desa Samplangan, Kecamatan Gianyar, sebagai duta Kabupaten Gianyar. Baik, hadirin undangan dan para penonton yang berbahagia, rasanya sudah tidak sabar untuk menyaksikan persembahan pada malam hari ini, drama gong tradisi Chandra Dwipa sebagai duta Kabupaten Gianyar. Selamat menyaksikan. Inggih. Ida dané para pamiarsa sané banget wangi. Sadurung titiang nglantur ngiring tan surud-surud riin ngaturang pangastu. Om Swastiastu. Ida dané para pamiarsa sané wangi. Titiang saking Sekaa Drama Gong Chandra Dwipa sané pinaka duta Sekaa Drama Gong Prada ring warsa 2025 puniki. Abdi ngaturang punang carita Penu Samasta. Penu Samasta. Lampah. Duit pinakipun ika kunangan marang sasi. Pun ucap ucap. Mangda sida pacang ngulati kakunangan. Majalaran antuk punika. Gumurna pangampura gumanti tunas titiang. Pradé wénten makakirang langkung titiang ring sajeroning ngaturang tata ucapan. Tios ring punika, banget mantuk tunas titiang ring Sang Wikana Widarda. Ngeninin sesolahan drama gong. Mangdané ngicén titiang puara-puara. Piteket-piteket. Lamakané wénten anggén titiang bakal nglanturang lampah. Ida dané para pamiarsa sané wangiang titiang. Wantah kadi asapunika maka purwakaning atur titiang. Maka sananing atur. Om Sri Ambawanto Purna. Maka jana tatu satwané siang menyeh. Sakéwala. Nu pican urip ing dunya sami. Sida maurip ngiring lantas sing Ida Dwagung kéwala nyamar. Nitya kala lantas sing ngiring ka tegal nyaruang sungsut pakayuné suba liwat, tunggiang to dadi panganan paling gelah né ngelah cucu putu dija kagén laku. Nah, paling enak yo bakal tau orang. Majalan sing langsung di sini. Apa maksudnya kamu? Kemudian ke sini, kemudian. Itu yang sedang viral. Sudah viral. Ubur-ubur ikan lele. Ayo ngibur, le. Bé gurami, bé lélé. Artiné? Rami, lé. Jangan menggonggong, kafilah pasti berlalu. Dengan jejak pasti seru. Baju anyar wadah plastik. Cakep. Drama Gianyar pasti asik. Iya. Ada yo iso. Sabut tangan di atas troli. Cakep, Mas, apa cakep? Mulai sekan, Ibu. Sabut tangan di atas troli. Sabut tangan di atas troli. Tepuk tangan sekali. Kéngkén tuh. Ini dah. Kéngkén. Yang saya tidak sukai. Saya demen kéngkén tuh. Komandonya gimana? Kéngkén tuh mana? Tepuk tangan sekali. Tepuk tangan sekali. Kamu ngapain tepuk tangan banyak-banyak kali? Mencari orang tepuk tangan, kéngkén maksud. Tepuk tangan sekali, harusnya cukup. Oh, ada tepuk, ada. Jangan belajar. Ulangi sekali lagi. Jangan belajar korupsi. Korupsi kéngkén. Cukup satu kali, jangan banyak-banyak. Oh, nah, tidak boleh. Oh, saya tadi tidak. Diulangi. Nah, ulangi, Pak. Tepuk tangan sekali. Tepuk tangan dua kali. Tepuk tangan tiga kali. Tepuk tangan berbanyak-banyak. Gusti Ngurah, Gusti Ayu. Ya, Gusti Ngurah, Gusti Ayu. Rahayu. Wah. Yang dingah-dingah cang itu nih. Ya, gimana? Aéng misi mabasa Indonesia. Wah, ngalih gerang di rumah. Bahasa Indonesia bungut sing repot. Di mana salahnya bahasa Indonesia? Bahasa Indonesia bahasa nasional. Artiné raga idup adané di apa nang di alas. Basa Baliné beneh patut lajeng malu. Bahasa Indonesia, ping mani nuju lantas manangkil ke griya, apa kelatur cing ke griya. Jangan itu dihiraukan, saya orang pintar, saya harus bahasa Indonesia. Sarjana gitu. Harus bahasa Indonesia. Harus bahasa Indonesia. Iya. Kemudian bisa. Iya. Bisa di luar. Iya. Ini tes kan. Oke. Nah. Ya. Yén saja dua ji. Ci bahasa Indonesia. Saya bahasa Indonesia. Artinya bahasa Bali kan bukan bahasa Indonesia. Oke. Nah, walau boleh tidak. Jadi nah, cang bahasa Indonesia. Sekarang ya. Jadi mulai nih, cang kalau bahasa Indonesia, bahasa Bali, ci bahasa Indonesia. Iya, sekarang mulai. Jadi bakal mulai malu cang bahasa Bali. Iya, sekarang udah dimulai. Sing gitu. Nggak begitu. Kok mulai nih? Belum mulai. Saya dulunya ini. Ci sing ngerti nih. Kamu juga nggak mengerti. Ini konen tuh nak, konen nih mulai. Ini udah belum dimulai. Orang belum. Kan main dulu. Kan ci kal bahasa Indonesia. Ya, saya bahasa Indonesia. Cang bahasa Bali. Aku bahasa Bali. Jadi mana baru mulai? Ya, sekarang baru mulai. Baru kal. Baru mau. Nah, semua udah benar. Ya. Nah, jadi sekarang. Ayo, Ratu Yogyakarta sareng sami. Suksma, Dut, suksma, Dut. Baiklah, hadirin sekalian. Ketut Gen suksma. Suksma aturan titiang sampun prasida rauh ring rungine mangkin. Terima kasih saya ucapkan atas kehadirannya pada hari ini. Duaning sampun prasida nonton drama Duta Gianyar ring wengine mangkin. Karena sudah bersedia menonton drama gong pada malam hari ini. Duta Gianyar seorang itu boleh sih. Duta Kabupaten Gianyar. Sane malinggih ring sisi tengawang, becikan linggih duene. Yang duduk di sebelah kanan, diperbaiki duduknya. Sapunika taler sane malinggih ring sisi tengebot, becikan linggih duene. Begitu juga yang duduk di sebelah kiri, diperbaiki duduknya. Sapunika taler sane malinggih mengel ring medot. Sane malinggih mengel ring medot. Becik linggih duene. Sane malinggih mengel ring medot. Becik linggih duene. Begitu juga hadirin yang duduk hampir jatuh, diperbaiki. Hampir jatuh. Kan kamu nengel, itu apa bahasa Indonesianya itu? Ini si dua, kone. Ya, nengel itu hampir jatuh itu. Sapunika taler sane malinggih ring bucu mati, becikang linggih duene. Begitu juga yang duduk di pojok meninggal, diperbaiki duduknya. Kamu itu apa sudut mati? Sudut mati ada pojok meninggal. Sudut, sudut, pojok, mati, meninggal. Asik itu. Yang duduk di sudut mundur itu. Hah? Yang duduk di sudut. Isi meninggal repot kali ambulan, betul. Ya, permisi. Yang duduk di sudut. Apa katanya ibu dua? Nah. Liu sing rasa, banyak kamu punya masa. Aku ditertawai dari tadi. Kalau memang kamu itu gitar. Sekarang bahasa Indonesia ditranslate bahasa Bali. Cang bahasa Bali? Ya. Pang sing silak, nah. Cang sing coba. Guru bahasa Bali ini ngajarin. Siapa yang ngajar? Cang sing coba. Kamu yang ngajar guru bahasa Balinya. Aku kan guru bahasa Bali. Guru bahasa Balinya. Ini ngajar. Kamu yang ngajar. Aku. Cang sing coba. Kamu yang ngajar. Aku. Itu dah kamu yang ngajar. Orang kan sing aku, cang sing ngawal. Dia yang ngajar. Nah, Yang terhormat Bapak Kepala Daerah Tingkat Satu. Adi kéweh, adi. Kenapa kamu pintar? Wah, oh. Iya, coba aja, coba, coba. Nah, ulang. Tak basah. Yang terhormat Bapak Kepala Daerah Tingkat Satu. Cepat! Sabar. Sané wangiang titiang, Prabu wewidangan Tumpang Siki. Bisa Prabu Tumpang Siki. Apa lagi? Kepala Daerah Tingkat Satu. Kepala Daerah Wewidangan. Tingkat satu. Nah, ya, dilanjutkan. Nah. Begitu juga yang terhormat Kepala Dinas Tingkat Satu. Coba nyang tingkat tadi. Ditambahkan Kepala Dinas Kebudayaan Tingkat Satu. Sapunika taler majeng ring Prabu ring Prabu Kalanguan Tumpang Siki. Prabu ring Prabu Kalanguan Tumpang Siki. Siapa orang itu? Kepala. Kepala. Dinas. Kepala dinas. Kepala Prabu. Dinas ring Prabu. Ih, saya ngerti. Guru bahasa Bali kan aja. Kan udah kamu yang ngajarin. Ya. Begitu juga yang kami hormati para budayawan, para penonton sekalian yang telah hadir pada kesempatan malam hari ini yang sangat berbahagia. Iya, sareng sami sané bahagia rumiyin mangkin. Pas liu. Satu. Aduh, dewa. Aduh. Kéné apa patut sing kéto main aja malu. Patut iraga nglestariang apa ané madan basa Bali. Mapan kadi program guru wisésa pemerintah, ngajakin budaya malarapan antuk bahasa Bali. Kéwala né busan sing nganang tuwut. To nak apa adané bahasa angon muka gedé itu katuwut. Melih iraga mabasa kéto. Terus apa bahasa Bali? Akhirnya pang bisa iraga bahasa Bali hidup di Bali. Kéto nangké. Nah, iya tuh kéto bahasa Bali, bahasa Bali. Jelék kéto supang sini. Bahasa Bali. Jelék kéto supang siapa ngrana? Para sing bahasa Indonesia apa jelék sebab ni? Bahasa Indonesia itu untuk menghibur diri saya. Oh, nah. Karena ini saya sangat sedih. Kemudian sempat. Sebab yang hidup di alas. Ci sing sebab. Kemudian sempat mana tuh wong nih hidup di alas. Mengengken ci sing sebab. Kengken tuh. Ci lama tinggal beres, ci tapi tinggal beres. Beres kengken. Man, tuni, mar bangun nih. Nya ada jangan saudara. Nya nggak enak. Kang. Bukan ci. Kang. Ci, mau masih beras kan ada tidak? Nya nggak. Kang. Bukan ci. Kang. Onyang jadi penumpang kan ada tidak? Kang, onyang, onyang kan ada tidak? Nya nggak. Kang. Terus yang ada munyin sih. Benar balik aja. Sangkan kita kenal ini. Loh, itu mau depan ngaé-ngaé sih. Pokoknya aku yang ngaé. Oh, artinya sing dadi raga sempat sing kéto. Dadi asli hidup di alas. Sing patut iraga sempat, mapan apa sing ada di alas kalale. Ulian di alas raga ngidang hidup, memertani iraga dadi manusa, sangkale alas raos semua paru-paru dunia. Paru-paru dunia. Yén cara ci sing mesti paru-paru, kéngkén hidup. Sing hidup, sangkale itu patut dadi sareng sami, nganggo paru-paru dunia. Pang sing disubané benyah, alasé. Karo aku, kebupung aku bakal mending ané madan bumi, pang sing kéto. Satu. Harus satu kali laksana ratu. Sangkale to main demen kok jani. Ané buin besik ngaé demen. Apa ané besik ngaé demen? Sing lepas lah adi putu. Di putu. Yo nak demen nulis sastra. Oh, iya, Mas Supi, mau. Boleh, boleh. Ini mau gede, mau. Nih. Ya asli, putu nih. Asal juga, kan, dia itu ya, tuh, kan. Kegina sih mau mulas. Kacau sih, aduh, tinggal. Sangat wangi, kan, siang-siang aku pun nak. Siang-siang. Lah, keginang buka nyampat. Ya, den sai kedas, nung liu misi lelu. Kéngkén sedeng di dadap. Hah? Kéngkén sedeng di dadap. Kéngkén kada nulis duni, ya. Memedeh dia aja. Ya. Kemudian sedeng itu kéné. Bagus sejati gending kemarin tuh. Gending tiang. Ah. Ya. Mirip beli coba jenar minggu. Belum ada nawak. Ada kita tutur di pekak. Mirip beli sing inget. Di telun uling jani. Ritatkala iraga ajak. Itu masih aja di pekak. Itu apa dipupuni sambil ngenal sela. Ada yang mau dipupuni di pekak. Ini, Bang. Nih, tuh. Yén tiang masih cocok aja gending itu, eh. Nutur endong ada awak iso terus tuh. Yang dua aja ganti. Ganti kéngkén. Hah? Ganti kéngkén. Ganti dong ada awak iso, eh. Dong ada awak iso depan anaknya ganti ganti. Oh, ini ngomong. Orahang awaké bisa, apang liu anak ngalih. Né kéto cara jani. Yén jani sing orahang kok bisa, né ngalih. Oh ya, nah, apa, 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 apa di sosmed to? Apa ora? Oh ya, nah, orang tua, kedua, kedua, kan itu. Nih, main lagi. Itu ada awak bisa. Kéngkén tutur. Ramining wang mangomong nikang dari permana. Ayu mapolah luir kadi ngomong. Pang sing nyapa kadi aku cara ben kelis. Adi kéto, Mas. Pang sing nyén kai. Tulak cara kelis kadanan ibu. Kelis kadanan ibu. Itu cara kukur, ya. Oh, cara yo kukur, kanan kadanan ibu. Kur, kur. Ya, malah sing kena siapa? Ling. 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 Ané ada buin, depan anak ngadani. Ada yang gitu. Sing tidak mau depan anak ngadani. Oh. Yén uluk tepangin anaké ngadani tutur pekak, ada telu, kenapa udah? Aduh, telu. Ada telu. Kawisayan, kawigunan, metu kawibawan. Di sajeroning tiang kelawan beli ngulik sané mawasta kawisayan. Kéngkén maos. Norana mitra nang luwih anu wareg. Ketekén daki-daki ning sewaka guna. Sing ada utamaning ané madan apa adan utamaning. Langsing yang ini. Nih, kan yang Cara ya I Kapuk Alas. Kéngkén maos ring sajeroning sastra. Yowana sungkup kula wisala kita welahu. Yadiastun beli kelawan tiang guna nuseker musik. Jantan pasastra wadana makucing. Luwih sekaring sami yen sing lakar ngiring Sang Hyang Aji. Pang prasida nilar jatma pang dadi manusa. Manut pinaran Sang Aji sekarang sesami. Luwih sekaring sami kéngkén cara I Kapuk Alas. Pura babang nanging tanah wani itu. Barak kene gobani, walau sing lawan itu. Tan sugana ring sajeroning mama. Anu tukang bau gitu. Oh, kareci je mapi-mapi bisa. Sampai kedis kene. Oh, kedis sampai lah. Dipaksa cara kedis ukur segitu cara muni. Oh, tuh, tuh. Saya kedis. Lo yang lu. Ané tengawan, ané kedasan. Ané di telepon, ané selamat. Ané di telepon, ané selamat. Ya. Kedis ané telepon, ané selamat. Kedis ané selamat. Lima, yuk, ayo selamat. Tak orang kedis, ya. Dah, ayo, yuk, eh. Ci selamat, eh. Tuh sing nanang. Ora nang. Ah, anak. Itu yo. Yayang di anak. Nomor tak anaknya paling gedé. Segitu ya tuh. Tuh kéngkén unduk ené. Ritatkala beli nyatuang I Kedis. Malah ya rerama mémé kelawan bapa. Kemudian ngelih semut kudu. Ini batu, ini belih. Kaos yang beli. Apa nih semut kudu. Nang ngejek orang. Disubané beli narto yang Tapi rasa sembah yang Dadi rasa mulih tiang cukup. Yén dipaksi ngelah rerama mangulah. Kéwala tiang. Uling cenik tuah nawang tresna. Ijo rama wangi tiang. Ijo. Yén ulun tu takon, sing beli nawang. Tiang sebenarnya. Yén tiang lakar nakon, kurang nawang. Pasti kok dia dalam musim lakar persiapan. Yén kéné. Tuah mémé kelawan Ida Dok. Nah, ini mémé kula patut aku. Yén to patut, to mémé. Beli aku. Ini video dadong aja. Ini punya kami, Boni. kéné-kéné, Bo. Kita tetap nak bajang, Bo. Kéwala. Yén orang iba bajang, mua sing memungkinkan pemelilan melebet bang. Kéwala mara orang kan, kan ngayah mai ke Art Center, bejak gedén nang bayu, dija kadén sepet deh, rajani jak liang. Kéwala, ruang ini do mirip sing dadi palas. Jelé melah. Melah né raga, ngelah pianak, ngelah cucu dini. Cucu bagus. Kéwala né kurang ané, Bu. Kéngkén ja jenengé cara lingis ulung. Bén yén inaang, jelék ang pendek. Kéngkén cara peluping majemuk. Aduh. Nah, di sisi apa daerah bilang raga bareng ajak kurang ané. Eh, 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 eh. Apa? Apa ajak tuh? Bén ada nak lénang, peka ajak tuh. Tuh, bos sing ketemen apa? Yén bidang kadén nak irang lo. Yén ni bang nyatuang kurang, jak kanti mereren ngalih nasi. Yén ni bang ngomong, bang dingeh jangan buang panjang. Kalau temen akan pesu lantas sing jang kalau bubuhan kéngkén ke cara modél tepén tapis ni. Lain dengan sifat ni. Anu beli. Aja. Jani cang matakon kén beli nah. Tadi matakon. Apa matakon? Peteng-peteng beli ilang anak kita. Iya, Mas Daud, anak ada proyek gedé. Itu pesawat dia. Né ba jelema, jelema apa adané tergerus oleh globalisasi, apa cara jani to mau tidak apa adané? Ya. Orang mau tidak, mau tidak. Oh, tidak begitu. Mau tidak, mau pelundut. Ya. Apa? Ayo, malu. Jangan aku sejatin. Nang iya, Cing, ya. Ané nang amri apa? Udi cang menyai kéné. Sekala anggo cang gantung. Yén cang ngeluh kéné, terus sing bangus. Cang mabuaka mapayas tua, banyak cang tua. Nyi mabuaka mapayas jegég, jeneng nyi mula tua. Sombong kan? Eh, nang ingat, Boy. Ogas beli kaduang cang. Nggih. Kadén akan beli matimpuh kanti sepapan cangé, kamu nak déwék cangé. Karena ini mula sah kenapa? Sah, sah, nggih. Sing kawangi cang nyakom ngeten apa teh sasakit? Oh, apa teh sasakit? Angkat, angkat masih di beling yang sing itu sing doang. Itu masalah. Wajah itu mirip bidan, mirip pejabat karmo. Dari bidan, cang tugas hidup cangé malu, mirip. Ini kan cang malu, nah, mirip ngajak ini. Tugas hidup malu, nang. Oh, bola kasih itu putus cinta, bola kasih. Oh, kalian cang mati. Bola kasih itu, ben temu aja di dalam kalau mau ini jangan ketemu, ben janji gitu. Bisa betul, sama tuh. Eh, berarti jadi ini Atman beli ajak cang mangkok. Itu ini sing asimilasi. Ben cang dadi nak cenik, ben cang dadi nak tua. Tugas cang bidan dadi nak tua bareng janji itu becang mati. Oh, wis cang ben nibo dadi dadong. Apan? Jenglot bongkar. Apa bongkar? Sing nak ae banyak. banyak yang tidak saling ngajak beli. Oh, apa banyak? Eh, petawang yang kena beli. Oh. Nang ingat nang ibu. Oke, oke. Yén nemoné beli ngelah punyan kayu gedé-gedé. Oh, man, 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 man. Umah beli ya kéngkén. Ngelah umah. Ané mau pedem beli jani ada. Tuh. Ingat-ingat kan ibu nah. Yén waktu saja, walau kéngkén. Nang ingat-ingat. Kéngkén pejalan benoné suba liwat. Uling tuang kasetiban beno pelaku-laku. Selamat seneng tekén dagang. Awinan ya dadi beli deh. Do nying alih tongos medal né lepung né lu. Tangguang jagat alam ini. Kadang ada gede. Bang né nganggon sepat siku-siku tekén cenik-cenik pada bujang. Yén don buka kayu jagat, awaké walah telu bihi. Mapan iya awak datwa warna agung, warna alih. Wayah. Yén don makan wayah. Awak, anu. Eh! Siap, siap terus yang bang beli tutur kéné nah. Kéné. Yén kéné, kéné terus-terusan semblok kencang aja. Kegangan nih. Detik nih, saat nih, cerai. Nah, yang nambah mulih ni mulih ni bawa, ya walau yang suba mulih ni, ben belum jani teka, bawa abang, bawa bahas ini. Ya, coba. Eh, pokoknya, saya kira, saya kira, jangan pekat. Nah. Nah, jangan pekat, tapi pekat, pekat. Awak angkiang tuan tiga kan, Allah. Ya. Nah, kemudian kan kira lindung uyah tinggal ya. Hah? Nah, cek ngangsur kan yang dia ada ketika ya apa cuma anu, nak aerobik. Yang sagang, sang, hidung tua, ini kelawan imbang. Oh, nanang, ini takonan. Aduh, Beb. Oh, sing mula kéto, nah. Yang makulan itu pasti ada hubungan. Dan suba aja buka kéto. Nang lak TKP né. Sing nang matolihan nang ke pisaga. Ke bapa kada nang wang kang wang ini kan nyama braya né. Yén makéné-kéné lantas peminatné né kelawan bapa sing lak kaki. Hah? Oh. Enak tanah mémé sing kéné. Yén iraga kéné biang kan ngajak kurang ané. Apa pianaké kal nyak pilih kopi tulung sampai di aku. Nah, kéto sang. Ini depan ngedel contoh ke pianak. Apa dia penuh gerah ngajak aku. Panak aja bakal milu. Awé dong yang sampai panak. Swadarma nak makurenan anak mula kéto. Bén dong, bén ya kang, bén petenang, bén dur. Asal to. Ini aja moto kéto kami tahu. Ini mana? Ampura ya, ampura ya. Purun kadi rasa titiang renganan. Ida pangané jani dosané, ida bakal salah. Disubané mémé nyaman. Sodang anak pesona aku. Inget kadi tiang mémé. Indayang lela wilayang kaya. Bekas karuan Gusti Sugro. Nah, panjang karuan kena Sugro titiang Dwata. Titiang nunas pangampura ring Cokor. Duaning purun titiang Dwata. Gumanti titiang mamanah jago. Mangda slamet Cokor Déwa ring titiang. Mrika mriki titiang. Punapi antuk mangda nénten kantos mriki ké bisa dana. Kéké. Suwun paling suwun. Lilo, lilo, ya. Mangda nénten yang. Mangda kantos ketara niki to, ya. Suwun. Nah, yén paketun tanang yo gaéné jadi jemah. Jadi mempem tempat baru banyak. Tenang, tenang, cukup. Suksma gelah. Sampun nika. Hanya tambah cinta menika. Yang buat pas wécan Cokor Déwa. Riki kena kejangan pantaran. Sampun Cokor Déwa mboten nangis sekeluarga. Sampun Cokor Déwa mikayun indik punika malih. Bahkan malih. Papan nu ada non tuang lingsah. Bodoh apa bungan ikil nu ada bakal Nah, ya, kok mau ulang-ulang, hilang yang ngiring ini doang. Ngiring anaké buka gelah. Kapan gelah kelawan kita? Sampun maos sapunika. Swadarmaning titiang dados wan jero. Kadi rasa padem ing masih titiang. Titiang wantah suksma pisan manah titiang. Ini bakal ngiringin suara gelah. Lila yang bayu. Yan iriki ring Telaga Ngemeng, Cokor Déwa ten kirang napi-napi. Napi kang arsang Cokor Déwa sampun karerahangan cokane Gusti Patih. Sing tansah pang sing nawang kengken paripurna. Sampun ampun. Pamangkin jangan pamir. Ah, nih, yo kan tertarik ke lagu. Yang saya ingat-ingatan ibu kita juang. Ada yang sing tawang raga barang kok es payah. Nang dija dogén pajalané nih. Uling. Sing tau nah, dadona kadén nak bajang. Yén suba seger kéné dadona. Oh, dokter yang cening bisa ngerawat dado. Ya. Nih, aja. Lalu kéné, nah. Né mirip sangkaning barep angin. Sing ketemu. Angin mebus, angin mebus. Sasih, sasih, masa nak melayang. Sasih. Masa nak melayang. Mirip mebuang bepitu bulu. Ah. Tadi cegawon dulu. Apa tuh nih? Apa nih, Mas? Apa tuh nih? Dadi jagawor dingeh tiang. Gelah Ida Déwa Agung Istri. Apa, apa orang ini? Sing, sing gelah, ingat, ingat. Ané dingeh gelah tiang sing ada lén. Magelah-gelah. Nah, to gelah Ida Déwa Agung Istri. Gelah, gelah, gelah. Jagung misi. Magelah. Gelah. Yé, oh, pelih cening dina. Tuh, ngajang kuping di samping. Ibu San, ada dingeh cening magelah gitu? Eh, ada sampi, ada siap, ada céléng, céléng. Makejang tuh, nak gelah di dadong, gelah di mémé gitu masih gelah di cening. Oh. Oh. Ada nak gelah, gelah. Oh, gelah, gelah. Kalau gini. Aman, man, man. Mémé ring pos-pos mongan mémé, itu masih ajak dadong. Ampunin beliau. Itu awinan pengingal mémé. Oh, sing gitu, marah kan mémé ngalap dadi. Sing ngalap dadi si bopel. Ora sing sepan apa ini? Dong sepanan peninggalan. Benar. Oke, kepe kata mungkin. Oh, ini kata ini mungkin, mungkin. Saja, saja, dong. Saja. Kenangan yang depan saya pun sih boleh dong. Ada. Oh, oh, tekan deh. Walau ini, itu nanti yang pokoknya sana yang nyaman, diajak bilang-bilang yang ada ya kedis. Ayo, orang maluh mah wani. Kadi rasa yang lima, kadi rasa yang lima. Ada kedis, ada kedis. Luung pianak di tengah. Anak tengah. Rama muani di tengah. Nama? Rama luh di tengah. Iri. Luung dia macanda. Macanda. Dikengken cara niman, cara ngeluh. Amat, amat, amat. Ada yang amat, yang ada gitu. Benar. Pak, Mak. Apa? Kadi rasa uling cenik tiang sing nawang orang. Uling cenik tuah mémé kelawan di dadong, kelawan di petang, satu penting. Itu mémé lakar kembang. Sing. Ya mémé kebang, kebang. Tiang lakar dong pesan. Nyén rerama wani. Tuh, tuh. Yén sing mémé nyak orin, yén sing dadong nyak orin, pang sing lah jelas ya. Kadi rasa timpang-timpang tiang walé, moriang tiang kadi rasa panak peminyak. Cuta téh, tiang lakar ke. Aduh, aduh. Yang mau hujan masih sing pedalem. Enak-enak cuma ini. Jadi bagus ini sana ini. Kemudian mémé lakar sing nyamat ni rerama padi cening. Cening nang ngelah bapa kemudian sing. Ngelah bapa. Kami rasa di tengah malas, di tengah jalan. Bapak cening Pak Tawang, kek cara cening kene bagus. Di muncul gunung ini. Jangan sudah penasaran. Adeng-adeng. Papan, papan cening nak luas ke kapal pesiar. Ternyata di Indosiar. Kapal pesiar. Oh, iya. Mana tadi? Nah, ada baik. Awanan masapet kene melah. Ini kan ada yang mau ngirim apa? Nek, mak dadong masih mau. Dia masih dadong masih mau. Nek, papan ceningnya. Duit monet. Oh, buangan. Ini papan ceningnya kemana bekerja? Dong tuh ada kebah gede-gede dong. Kuliah pakai di kapal. Nah. Di kapal ini ada apa? Ah, di kapal di Badung. Cipit ya, kapal pesiar. Itu aja sing bawa kapal pesiar. Sing bawa. Sayang, sayang, apa kuwi? Hah? Nah, itu namanya bener boya-boya. Kemudian boya-boya menjadi dia sudah kenal mi. Yang lah orang mana? Apa? Saya. Apa? Halo, halo, halo. Ini masih mutiara asli. Anaknya masih. Ini sini. Ini jadi pasalangan. Pada kemudian ini di pondok. Tuh, guys, paling ngantos. Ya. Tuh, bahasanya korek sih, nah. Bukan suba ketegalan. Suba mangsela orang anu. Oh, nak suba setia, mémé di bawah tuh cuma apa yang gale. Oleh-oleh. Ini kan beda ya, Mas, tuh. Ini jadi, dan Pamitang lugra titiang Ratu Déwa Agung Istri. Anglok yukti titiang katon ring sapamedal palungguh Cokor Déwa makadi mangkin. Yan dirgamayang titiang, risasan Ida Sang Hyang Aji Saraswati, sané mapalemahan ring anggan palungguh Cokor Déwa. Bibi, titiang Ratu. Nang mai malu, Bibi. Inggih, durus-durus, ampun titiang wantah saya. Bibi, risesukan Bibi ané ngiringang gelah dini di puri. Bibi setata ngaénang kayun gelah ledang. Apa jani titahin gelah, Bibi setata bakti lakar nglaksanayang. Yén dadi Ida gelah, pang kanti kayang pamungkas bakti Bibi kapining gelah. Kéto masih ring linggih Ida Anaké Lingsir, aji gelah Bibi. Inggih Ratu Déwa Agung Istri. Punika wantah sawiréh titiang dados panyuwun. Wantah tata bakti ring linggih Cokor Déwa, tata ring linggih Ida Anaké Lingsir. Riantukan Ida Anaké Lingsir kalintang suéca ring sikian titiang. Saking jelék titiang sampun polih nunas paija ring puri kantos mangkin. Tur mangkin, sampunang Palungguh Cokor Déwa sumenia, bakti titiang katon kados asring Palungguh Cokor Déwa. Sakémaon Ratu Agung Istri. Bibi, pemuda adi ngelénan suutan Bibiné. Mirip gelah ada pelih raos, Bibi. Nénten, yén Ratu Agung Istri sampun pragina. Ayu, niki ampun ragan Cokor Déwa. Sugra titiang. Ratu Agung Istri dianggap nyepati. Kénkén agung gelah Bibi? Aduh, suka kemi, cerewet, cemprang dinas, cerita. Sepanen titiang matur, sepanen titiang ayah, cebibih titiang ampun cebiasa. Sing ja ada kéto, Bibi. Bibi kadén suba nawang, dua binéda di gumi ené sing dadi palasan, Bibi. Gelah mus meton sareng kalih, ngiring Ida Agung gelah di Ratna Banyu. Yadiastun kema agung gelah, pepes dukain anaké buka Bibi. Sakéwala Bibi, sujatiné, ma agung gelah, nak sayang pesu kéning gelah, kéto masih tekén Bibi. Nah, né jani dua-dua Bibi gén ngajung, né suba beneh gén Bibi ngajung. Apa jani tadi Bibi? Pasti gelah kata Bibi. gelah demen ajum bibi. Demen junjung. Dan dengan bibi pungkas. Pastika bibi lakar sayang aku. Sing ada lemah gelem bibi. Nggih, sekadi sapunika iwang titiang. Sakéwala Ida Rama sayang-sayang menang gitu. Kénkén sayang-sayang kita. Usah-usahna titiang alus-alus kena. Kéwala cak titiang. Nggih, sané mangkin ajum-ajum titiang, ajum-ajum titiang, sira ijén titiang mumpung, mumpung pencenapi niki, panjang. Gitu, suba bibi. Kirip jani Mbok Agung gelah sampun makaji. Sampun, inap iki jam ini kan makin, tenang jam, ya. Penonton, jam kuda niki mangkin, ya? Siap. Jam 10. Siap, 10, siap. Oh, sampun, inap iki sampun, sampun wénten pertanyaan, sukses nika. Oh, ditelepon, sila nika sampun, inap, sampun, sampun. Nah, itu, jadi jalan nih. Ada barang jadi pengstri nakal penjelasan bakal Kekene, suba kekene, kekene. Asale cang jani iki nang ngigel drama. Kene potong cang ngigel drama, kalau celeng betak kayaknya. Yakin ya. Tapi sedulur nanti ke Om Swastiastu. Swastiastu, Ibu. Swastiastu. Swastiastu. Aduh, demen ati ngatur ngayah niki malih to. Ini luar biasa. Berat kan yang sengaja nak balik aja. Ternyata rame antusias luar biasa. Ini dong. Mana pesu kan yang duduk Dewa Ratu. Begosip yang kayak ibu-ibu, eh. Kengken sih kan dia, no. Mekerah kan ibu-ibu dauh nih ngedarang dia. Wok, wok, boleh, wok, dia pesunan, lo apa muani, lo. Mesaut ibu nih, nangin, wok, saya muani bencong, bencong. Ini sakit hati dari Pragino. Dia aja bencong orang dia. Malah mencelep kan yang ini sing bang, oke, sampah nih. Seret, kita isi duta Gianyar, kita biar, stop, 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 Bu, stop, ya. Dua nang bencong, dua nang. Ampura bunyi, bencong dilarang masuk ke jadi. Apa ya kadang? Ampura bapak, yang istri cewek. Coba cek, pasti wek. Jadi cewek, ben nani semangat cantik. Coba cek, pasti mau katik. Aduh, sing geger, sira teng kuning. Dah macam-macam ajak nak bencong nah. Macam-macam dia nah. Ni kene-kene 100 kiban cepok nah kan. Apa ngawen nang keto? Oh. Yen sing nawang Ida Sang Hyang Widi. Sang Hyang Widi Wasa praragan lanang ten. Praragan istri ten. Oh. Cang ke Sang Hyang Widi. Yen ada bani. Yen ada bani. Aduh. Dewa Ratu. Luar biasa antusias, tapi malih panitia sane ngangret yang niki to. Marep besambut, terus niki tempat berhiasnya di bawah. Macelep tiang ka tongos mabayas, bih Déwa Ratu. Satu pragina telung gelas maan kopi. Telung gelas maan téh. Kondén teka jaja kotak, teka nasi kotak, teka pejati, teka roko, teka minum magenepeng. Bas sigap-sigap onyang di panitia. Ungkul nang tiang sibuk mapayas, kondén bakat amah ngal sisa deh kondén. Nah, terjadi lah ya, apa kesenangan. Ibu, tahu dah, Bu. Apa lagi ini, Bu? Kan mata wedang. Ada, demen ati pemalian karo Ibu Gubernur, yén kéné undangné gedé, asalné maan amplop jadi. Ada. Yang penting masyarakat sami terhibur, biar tiang kudiang, biar tiang orang bécong sing kéngkén. Ya pén ya bécong, yén sing tiang nglestariang budaya nyén buin. Saja sing kéngkén kandung tiang, sing dadi nak wani memerankan to, sing dadi, ah, sing kéngkén. Yén, oh, kadén onyang nak lo kena igal arja. Kalau nyang igal nama. Kéné. Kéné-kéné masebat ati. Pidan kéngkén ada kadén cang ai. Bang cang dong pancing, kat kulit korék cuma. Kéné mun ada itu. Pidan mémé tiang pelih pidan. Tugas tiang lu bulan. Kucit buang mana guling. Kéné mun ada. Aduh. Ampura, yén beliné niki ngisiang apit pink, baju pink niki, mara cocok dados tunang tiang. Apa ngawénang kéto? Patuh potong. Ada konten spesial untuk kamu, sayang. Canang genten maraga manggis meli salak di Bedulu. Saja beli sitang cara linggis sakéwala bawak bécéng si bulu. Ada yén kanti tiang cek juang kén beli. Mau kuus bumi Bali. Kanti tiang idih kén beli to lén panak tiang. Penyu panak. Aduh. Kéné suba demen ati. Ya, deket muani, Bos. Ati lawang titiang. Ari suka dadi tiang dados wang jero riki. Sa, ibu kena diluk jani. Aduh, kawéntenan titiang mangkin riki ternyata. Iringan lantas niki Dwagung Istri titiang ring Puri Manik Banyu. Dwagung Istri titiang niki nak mraka rai. Sané alit dan duh, tiang ora kucek, sing kodang-kodang buang. Ni gua bensin. Muok ni. Malam botol ni. Aduh, tonton. Ni bebos yang ini, nang. Paek mekilet. Kéngkén ni karo apa yo di apik ni. Dikit-dikit ni, teh. Ampura niki, undangan titiang semeton tiang makasami, nak wénten modal, lho, nih, kami. Asalnya wénten calonarang, lho, niki. Pak, bisa ada calonarang, lho, nih, nih, nih. Bisa kurang atur segan gedé. Kucing butuhannya ini bisa lem, nih. Amat, jangan pakai amat. Kucing butuhan. malu pang sesuai dengan sikon, situasi dan kondisi. Dija patut anggon, dija sing. Ya, pasang gedeg, ya kan? Patut cang ibu kai sing genggen. Jadi bungut ni alus ini kena. Ya, ya, genggen, genggen bisa. Pas alus yang oleh sugra madan awak titiang Ratu Déwa Agung Istri ring Palungguh Cokor I Déwa. Oh, bisa aja pas alus. Pas kasar lagi cicing gimana? Lem, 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 betul lem. Pada apa orang berbunyi kasar-kasar, pada di penyeruan. Ini apa déwék? Dan nanti dia ngapain kita? Kadang pasang dia. Apa kadang? Kadang pasang dia. Kajian ini sing man. Tahu. Man. Benar-benar kalau Bapak Déwa. Hah? Mau kisi-kisi, bukan? Iya. Dia mau pada surat ini. Oh, orang-orang méménnya jadi dia ngalih gaé, ya. Siapa dia? Ini dadi penyeruan. Yang barang-barang gitu. Oh, ibu dong. Kan bu barang itu. Pesuan barang pada surat itu. Pasekan pada surat ini di Facebook, malu dong. Udah lah gitu, naik. Jadi status dia dadi penyeruan. Oke, kan. Ngerti, Bang, nih? Yang ada ini kayak teflon. Yang kayak teflon. Pantes. Teflon. Teflon. Kan, ya. Ampura. Bang, bang semeton dikit atas tahu, atas uning kan, kénten, nah. Perkenalkan diri dumun. Sing perlu, sing mesti. Dah, nak pengertian, bang ngerti. Sing teflon. Oh, bang uning sejarah nih. Adi yang bisa madan gét teflon. Nah. Yén teflon nika kan bener. Melengis kian nak lu nika kan. Jangan ngaé taluh dadah tuh. Yén sing dak dua gong itu becak cuing pet. Kan awak saya lagi taluh dadah. Iya, kan kita maksud tiang filosofinya. Teflon. Teflon, yén teflon nika bulat melengis. Yén nak lu Yén tiang lén bulat doi, tapi ada katikné. Lo madan teflon. Teflon. Yén to kan katikné dadi angon moréng. Ah, siap. Tiang kan mategul. Kan kesel. Rusak. Ajak madung pulas. Baru bangun lagi ngamah. Ini. Aduh, aduh, Agung Istri. Apa? Apa nawang tiang dumun mriki nak dumun, ah? Ini main dangdang deh. Pas tengah, pas tengah, jangan ngatur mayang kalau tinggal ini. Saat ada di boda di itu. Aduh, ya, aduh, Agung Istri. Iya. Tapi nawang tiang éling. Kalau mau kau dewan, ya. Akéh pada wéka bisa. Ini dot ngalih gaé. Nggih. Ngalih gaé pang mantis pribadi. Nggih. Gampang. Gampang kenapa? Sing uang ide. Oke, dah. Jadi kéné karena banyak calung order sing gitu. Nggih. Pang pribadi man ngalih gaé. Nggih. Segala yadnya pasti ada kesenian. Oke, dah. Soalnya sangat nih drama gong banyak kan ngomongin dia kamu balik. Ampun, udah nih. Drama gong niki budayanya kan tidak putus semangat. Éling ya niki, ampun, udah, udah, mau nih mau balik. Udah mau balik ya, ingat upahnya. Pas, pas. Nah, jadi ini caranya, pang lah bener kegiatan, pang terbukti, pang sing ngomong ya ngajak ngincengin budaya. Iya, bukan. Jadi sebagai generasi harus pang bisa ngulang. Benar. Pang kunati masih. Saatnya saya menduplikasi sekarang. Oke, dah. Ah, gitu. Jadi jangan ini ya. Apa deh kayak ini? Kéné carané. Lah, ini kan barong luh bado. Topéng luh bado. Bado. Ini sih. Apa? Arjo gaé. Arjo? Arjo gaé. Oh, pang, ini pang bisa, nggih. Arjo. Tiang atu dados mémén yang ceritané. Oh, kan beda walé, ah. Beda walé, ah. Orang dia, atu dados mémén dia ceritané mula saja, dah. Yang tadi mémén nih. Atu dados mémén dia. Yén tiang, dia apa adané mémé to? Limbur. Oh, limbur. Ratu dados limbur. Men, Nyai? Tiang dados Dé Rai né. Tiang panak né, panak né. Yang jaba né, jaba. Jaba jangan Dua Agung Istri, ya. Dalam hal ini nak latihan. Nak latihan ceritané. Nah, begitu. Jadi désa malu. Désa malu. Nah, begitu. Apa payah, ya, mayah, nadak ini apa jaduk gitu, kamu nah. Iya, kan kami nak atu, nak kénten cerita. Orang itu. Iya, kan kenapa nak atu ceritané dados pengepul nyuh. Saudagar nyuh. Saudagar nyuh. Yang orang mémé, dados saudagar nyuh. Dalam ceritané. Dalam ceritané. Sudah sama. Sudah sama. Yang mau payah. Nah, petong kan dengan. Yang Dé Rai. Nih. Gambar, gambar. Munyi manis bakat gogoh. Lah ya basang lo. Ada. Kékéné suba. Ngelah keseng mémé. Nak geginané tuah ngalih nyuh. Nak pedagang nyuh mémé tiangé. Kadang duang keri makta nyuh. Kadang telung truk makta nyuh. Sambil apa magending. Suba makelo tiang kedidian. Hidup sepi, sing ada nayangin, sing idap sirep, sing. Ya, udah, dan jangan ini enak. Aduh, dia dah salah udah. Kita kadang aku ada pada suruh payah jadi nak liu nak kalau order. Aduh, Déwa Ratu. Hei. Mé. Mai, Mé. Dong sing jabatan suka wriya kaidapan. Mémé, mriki nah. Anjang mémé malu ditu cening ayu. Inggih, terus, terus, madam, Mé, mai, mai. Mémé nguneng di pempat. Kamu jangan nengkleng. Mémé. Kurenan mémé ngidih. Ané sugih anggon kurenan. Aduh, tiang tan milih tan, Mé. Nyak sugih, nyak racun, yang penting bagus. Alih sing tiang. Bagus ané, Nyai. Nggih. Nganten pit, Nyai. Nggih, tan? Maklentung kukulé. Nggih. Mayah ni kusuang-kusuang. Hah? Cinta anggon mayah. Nah. Doni mikir terus, no. Nah. Yang penting pipis malu. Yén suba Nyai sugih di pisaga. Man, mémé gretes-gretes. Sekodang anu gretes-gretes. Nah, sebenin malu. Eh, sutra gitu, Nyi. Melang, nah, ada di luar kolak biasa aja begini. Ngajak mémé nyi bani-bani. Kéngkén? Da nyi bani kena tua. Kéngkén? Yén sing ada mémé ada nyai. Yén sing ada cang ada nyi. Hah? Mémé bisa ngaé nyi, nyi bisa ngaé mémé. Sing ada cang, ada nyi, gitu. Yén sing ada cang, mai ngigel dini. Wajah cang ngigel dini nah. Daripada cerap-cereng beteng bola di mana. Yén ngigel mampir. Hah? Kéngkén? Listrik jumah nyén mayah? Yéh, jumah nyén mayah? Don, don. Mas, ajak-ajak nang mémé ngigel nah. Bén mani cang ngumbah bajun. Aduh, aduh, Mé. Eh, bagus, man, cang ngangon libur. Adi, ados kénten potong, aduh, ados libur, no. Eh, kapan kapel kéné percis? Nih, kawan ini. Hah? Lah, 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 kan belum nih, mata. Nih, ada nih, tadi angon ngigel kan nih? Mas? Multifungsi. Multifungsi ya? Sudah angon ngigel kan, nggih, jadi sudah ganyu. Nggih. Di jalan, bener di jalan nih. Oke, dah. Langsung ngantang. Langsung ngantang ada rongsokan. Oh, langsung ada rongsokan gitu. Yén jang murah-murah plastik. Ini bangun jang ada. Yén bani murah-murah plastik. Kena lain pragina dadi pemulung. Nah, yén sing ada nak ngalih ngigel, dia menyemagain. Ojok, Bok. Ada jekan kena sebel jangkal aduh. Mien dia mau digaé. Nah, kan sing kéngkén nak ngangon alih gaé. Bén mani kan ada nak ngupah. Kok aé bener bondres. Aé bondres adané. Drama pangelah, Harjo pangelah, Prémon, Calonarang, bondres. Aé bok kéné manajemen. Manajemen. Adané bondresé bondres ménak. Ménak, eh? Méméné ngajak anak. Aduh. Coba, menurut Bang, anu lancar keseniané. Ini nawang muliané dadané seneng dua karya. Nang andeng, ngotono. Muliané. Ujian jebos bungsu. Hubungi www.com bondres ménak buat sugih. Jangan nyaluk kabeh. Genit buat. Kénten kenapa dulu nah? Aduh, kénten tuh, santun. Napa nyaluk itu kan? Ini selek. Ini nawang ada nih kan dari Perandon. Oh, ayo deh. Bayang, bayang. Mau yang payung kan di dadane. Yén boy Ida Ica sareng sami sing tau uluk-uluk ada ya. Bapak nawang titiang matur nuwun ring Palungguh Cokor I Déwa Déwa Agung Istri. Kawéntenan titiang. Dados ring pundi titiang ngiring Palungguh Cokor I Déwa. Kan uling papan tiang upek sampun tiang ngiring Cokor. Uling nunggu parketik mengiring tiang. Jadi, Kénten titiang matur. Ini pening rana gelah suka wirya. Nggih. Sedang main kayu gelah liang. Ini balik gelah semeton aja ya. Inggih, Pak. Ada lagi aja. Agung Istri Windu Sari. Apa? Yén kalau ada bebaosan kayak ngaji. Jadi, itu lagi yang Ampura titiang Déwa Agung Istri. Yén sapuniki indik galahné biasa kan Déwa Agung Istri indik tetangan. Oh. Ini dia orang pakai. Aduh, sayang, Déwa. Aduh, dia ngalih. Kemar, kemar. Ah, kemar, kemar. Tapi kemar. Kemar, siki segar, siki gelem, siki. Segar, siki gelem, siki. Tapi, aduh, punapi niki, aduh, suka. Bukan niki, aduh, Agung Istri, Widi Sari, bagus, cantik, cakep, sehat. Aduh, aduh, sing ampura, ping malih jebos, kosong drama gong. Hah? Numbas, nyenak, nyenak, selok, dong. Kan cuma kike simbuh kena ini. Iban di sulen malu. Aduh, Gek. Napi mau aku? Ya, Déwa, cuma pengantungan kenang, oke. Bos, kenapa penyelidik ke ibu aku misalnya sampai lewat? Kéngkén ya ibu sayang aja gitu. Mau kita pasti nyayangin anak Déwa nanti. Macam-macam itu aku. Tadi kan. Ayo, ayo, melah anak bilang. Ya, jadi apa ada bawa segala macam. Kalau tak malu bilang, ibu yang ngirim dulu. Eh? Cara apa kan kunci ke mata ke bawah? Eh, pada ngaji. Sampun. Belakang kaki lagi ada lagi. Dua tiga, saya. Kita kan tadi lagi. Gunung Mantosang Dasarata weruh sira ring Wétrapati. Waduh. Sayuwaktianga titiang ngeton buat kawibawan Paduka Cokor. Sekian kemerahan, kebecikan iriki ring jagat. Kasut. Sakaning Palungguh Cokor I ngamel sané mawastu catur. Paman, inggih titiang Ratu. Misi nyén muka ajur, Paman. Adané gelah pinaka sang pangeran pamekasné dini di Puri Manik Batu. Kerta ikang jagat, raharja ikang Bali. Nyén ada mirib para panjaké bani lempas kapining titah gelahé, Paman. Sayuwakti Ratu Agung. Sami panjaké bakti ring linggih Paduka Cokor. Punika taler Paduka Cokor. Séjo. Yén amunika suécan Palungguh Cokor Déwa, kadi rasa pembayangan Palungguh Cokor Déwa panjaké nénten purun, Ratu. Paman, inggih. Né sing ulian Paman masih ané ngabih linggih gelah dini di puri. Waduh. Nika Ida gumanti swadarman dados pangabih inggih Palungguh. Paman, ané sanget ngaé ledang kayun gelah buka jani. Sing ulian putran gelah buka ajak dadu. I Cening Ratna Banyu kéto masih I Cening Windu. Suba lantas pada-pada kelih nyak adung masemeton. Mbokné sayang kapining adinné, kéto masih adinné bakti kapining mbok. Waduh. Nika gumanti pangantin Sang Guru Teguh. Sugra titiang. Dadi titiang ring jaba. Sida ingat panak. Sida adung yang menyambung yang kata titiang. Tapi daging nawak kedua. Dados madak sarwa tios kanggo danang manut cokor. Tapi minab wénten ring susah ring pikayun Palungguh Cokor. Dayang maos marang Paman. Mirib Paman inget. Duk 20 dipan anu suba. Disubané purin gelahé dini katibén bencana. Rakan gelahé Beli Agung séda sangkaning sungkan mahat. Kéto masih rabin gelahé adi. Séda sangkaning katibén karuan. Ané sanget ngaé sungsut kayun gelah buka jani Paman. Sing ja ada lén ipén gelahé Mbok Akéh. Kéto masih I Cening Bagus. Ring dija kadén jani Paman, apa kéto urip. Waduh. Lawa-lawa nunggu. Lila-lila ya, kayu. Dumadak-dumadak suéca Ida Sang Parama Kawi. Ida Hyang kantun nyeneng kantos mangkin. Wilayah, wilayah, ayu. Mugi-mugi buka atur Paman. Lagi. Paman. Ning. Ya, nanti. Paman. Halo. Paman. Ganteng aja ya. Ganteng aja gitu. Ganteng. Rambutnya ikal-ikal, keliwir-keliwir, bedik-bedik tuh. Aduh. Awak, awak kejang waktu. Man. Nika cihnan wibawan Ida anaké lingsir. Ning ya sing kéné. Jani di nu tes ragané kan nu nendang meni di besuk belum lho, Bu. Bisa cara kambing curang gitu. Ketaplak, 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 ketaplak. Ya nak kéto aja. Sing nyak cara adin nih, Déwa. Adin yang nak anteng mula seneng padané to. Tirta yatra, ke pura-pura Sakaya. Saja. Aji kadang boleh magumit di Gua Lawang ya. Oh, aman kadang. Duh, cening ingat. Gua Lawang, magumit. Sing mah, Paman. Tapi nih. Nih, ciri nih. Lelawang neket di cangkem. Ah. Dados, dados, adik satu itu. Nah, mula joh, lén ngajak adin. Aduh, sa. Yén adin di Déwa lé. Lé. Cina, eh. Alep. Bening. Jegég. Celing. Nija aji maduasa. Wih, maduasa? Bang Man Purnama nemu Kajang Kliwon. Wih. Nemu Kanjeng Rete. Kéné dados né. Alep. Ya. Ipun I Déwa sané tuun. Yén I Déwa léh. Napi gaya gitu ya? Yén I Déwa, yén inget-inget ngaji, yén ibat-bat apa ijo? Bener, kéné. Mara mapayas, ngapa-ngapa orang taler misi srépan. I Déwa, uling potongan I Déwa né. Nggih. Aji san. Kéwala sayang aji. Ajak I Déwa, buka ajak dadua. Sing taén. Né lebih atin I Déwa lebih pantes. Ya, aji. Nak nyuh ijang wastané kan wénten lantang, wénten buntor, wénten plekosan, enak. Menawi kawéntenan sané jagi kapica baos anggén titiang, irisan aji baos. Aduh, sisih. Napi wénten rahang? Terus? Sané mangkin sampun wénten Ida Hyang ring ajeng Palungguh Cokor Déwa. Napi dados undang bebaos nika? Hyang. Jagi shopping. Ah, I Déwa kadén masesai shopping. Men pijo. Jani kéné, I Déwa kadén suba nawang ajak dadua. Nggih. Aji ngelah ditu tegalan linggah ditu di telaga bunga. Nggih. Mapan jani ngerainan tuh, tuh, pamacan sih gitu. Nggih. Kemudian I Déwa jani. Tumbuh karing sarwa taru aji. Makejang taru madan tuh. Gumanti wantah swadarman titiang pinaka putran aji. Jagi ngukuh ayu sananing tekan sané kadrepin dari telaga bunga aji. Panyeroan, bantané nggih, Bapak. Nggih, bantané. Wah, misi kéné apa dana sasam, ini dateng sasam sampun, toya pementasan sampun. Jam, sok ada toya pementas, tas pedang. Sing, pementasan, sampun, nek sampun, sampun. Oh. Aji, yén sapunika kémaon duaning dos, punika tegalané. Lunga nyén salengen titiang malih bos mrika, Aji. Titiang istri-istri, istri sareng bapak. Udah malah titiang, Aji. I Déwa majalan malu, bénjep aji kebetul majalan I Déwa malu. Paman. Tegalané malu. Nah, terus, terus. Ayo, coba katanya, coba mana? Adi. Yang pamit, Aji. Jalan, I Déwa. Mapan kita gelah istri-istri buka ajak dadua. Masih geni bercaya di bagian jalan tuh. Berjalan. Terus, terus memantul. Jalan. Nggih, pemesanan aja. Semangat kena. Sanaling sap. Wih. Wih. Waduh. Saking makeloné mamarekan dini di Benawa Ratna. Wih. Angob ngantenang. Ternyata liu masyarakat pencinta drama gong luar biasa. Sing pocol i déwék mamarekan dini di Benawa Ratna. Kotang asa tiban mamarekan umur mara 37. Ih, uling nu dadi Betara Hyang Guru ba mamarekan dini. Belinganga dini ke mémén. Wih, tapi semangat luar biasa. Seni harus ajeg dengan jagat kertih, pang nyidang ajeg masyarakat malih cintai seni budaya Bali. Wah, demen nanti. Oh, ini, Bu. Wih, badir adan tiang ini. Jangan ketawa. 6 bulan motoang tuh. Badir, ba bakalan dir direktur, calon direktur. Aduh. Nggih. Prinsip hidup adalah menjunjung tinggi yang namanya pluralisme, tidak memandang status sosial dan dari mana pun berada, kita harus tetap cinta satu sama lain. Gitu. Makanya maan ngalih cewek, ngalih cewek ke Jawa. Karena cinta ajak masyarakat Nusantara, ke Jawa ngalih cewek. Tapi berpikir, bahasa Jawa sing ngerti. Kan di Jawa nganggur, takonanga ajak bapané, "Eh, batun dacin dulu. Misi batun dacin." Dona orang ker materi ben nyep. Kan di Jawa takonanga pakai bahasa Jawa tiang sing ngerti. Napi takonanga kan di Jawa takonanga ajak bapané. "Sampean saking ndi, Mas?" Berpikir otak. Amen di Bali sampean itu kan digantung-gantung di penyor. "Mohon maaf, Pak, saya ke sini ngapelin anaknya Bapak, saya tidak jualan sampean," begitu. "Oh, ternyata sampean artinya kamu." Oh, lén artin bahasa ini. "Oh, saya dari Gianyar, Pak. Asli Gianyar, besar di Denpasar, kuliah di Buleleng, ngekos di Jembrana." "Oh, silakan masuk," gitu. Bahasa Indonesia ngerti, mara macelep takonanga kén bapané, bahasa Jawa. "Wis mangan, Mas?" Berpikir otak. Amen bahasa Bali mangan kan tajam artinya. Mara jenengé jelék kéné kadén teroris ngaba senjata tajam. "Mohon maaf, Pak. Saya ke sini ngapelin anaknya Bapak baik-baik. Saya tidak bawa senjata tajam. Yang saya bawa benda tumpul, Pak." Panggul réong, nak sun melajah magamel, kemu nganggur gitu. Panggul réong, jangan, jangan, jangan salah paham. Oh, ternyata mangan artinya makan. Datanglah makanan. Ces, datang makanan, makanlah. Karena kita menghormati makanan, kita harus makan. Makan, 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 habis makanannya, ditanya sama bapaknya, "Wis kenyang, Mas?" Béh, adi polos bapané. Kan deket kenyang dah gua. "Oh, iya, Pak, karena kenyang dah saya ke sini," kakek. Mara kéto sangsut tuh bibi. Wih, ternyata itulah berbeda bahasa, tetapi apa namanya, kita harus mengerti. Bahasa itu berbagai macam. Ada bahasa tulisan, bahasa lisan. Maka itu jangan pernah terprovokasi oleh bahasa-bahasa yang lirik. Marilah kita tetap mengerti dengan yang namanya situasi. Harus gitu. Jujur manten, iraga dadi nak Bali, gumi cenik. Gumi yang kecil ini mari kita tetap jaga yang namanya persatuan, karena iraga adalah tat twam asi. Kita adalah saudara, kamu adalah aku, aku adalah kamu. Maka itu kita junjung tinggi yang namanya persaudaraan. Jagat kertih pasti terwujud, kan gitu. Ya namanya nyameng aja, mau nyama aja dadu. Yang badir nyamani badar. Ujuk ada nih badar. Hah? Hah? Adi Déwa Hyang Kak Dadap main. Yén orang sih. Aduh, sing bani, sang ada penyu main. Ada penyu. Cang sing bani. Aduh, biin main penyu no. Cang sing bani. Ngoyong, ngoyong, yuk. Biar main penyu. Saya mandi kan penyu. Duh, cang orang ci penyu. Oh, cang sing orang ci, cang aja jangan penyu, ci. Nah, udah, ci mekaut. Ci penyu, ci. Orang penyu. No, adi ngeling, ci. Siap, ci. Orang ngeling. Cang orang ci penyu. Baru gedé jani ngeling. Biasané amen nak ngeling. Nah, penyengakné pesu, pesu yéh. Nuwun, cang. Ini udah bungut pesu yéh. Cang orang ci penyu. Men, sing penyu engkén. Cang nak sing penyu. Apa? Cang nak caruk céléng. Oh, nya. Nya. Céléng berkepala penyu. Céléng berkepala penyu kéto ba ci. Ah, ci kéto potongan ci pira to cara Vespa. Vespa. Yé, yén Vespa kan memang digandrungi. Oh. Bodi gedé, mesin gedé, ada besik cenik. Apané? Knalpotné cenik. Knalpot dén ci maling. Eh, kapan céléng kan maksud ci cara céléng? Iya, céléng to nak ada artiné. Apa céléng? Céléng. Céléng. Cekatan, elegan, lembut, egolané. Oh, to mara ci ngartiang. Apa orang ci? Apa, apa? Céléng. Céléng. Oh. Cekatan. Elegan, lemu, egolané. To mara artiang ci, ya. Men cara ci, ya. Céléng. Céléng. Co. Co. Cenik. Cenik. Léng. Lengeh. Céléng, eh? Cenik lengeh-lengehan. Céléng cenik lengeh-lengeh aja. Céléng cang ci adan ci kan Badar. Badir dong. Badar apa? Ba bakalan dir direktur. Calon direktur nomor 2 berarti. Nomor 2, ci. Eh. Eh, cang nak Badar nak ada masih artiné. Apa Badar? Badar. Ba. Ba, bagus. Dar. Dar, Darma. Baik, bagus. Asal ba bagus ya Darma cang belah. Eh, bagus Darma ci uluk-uluk timpal kan ci sai. Eh, bagus Darma. Aduh, né biasané tidur bibihné né betén bibih. Tuh. Né orang ci bibih. Ah. Jelék cang kéto. Jelék ci. Biar jeneng cang jelék. Apa? Yang penting pemikiran cang intelek. Jelék pemikiran intelek. Tahu. Biar wajah cantik bagai bidadari, tapi hati mengandung bakteri dan eek memberi. Sing, ci sing ngerti cang inan dua ke dini. Ci inan dua ke? Cang, di Manawa Ratna cang marek kan iring dua tuh cang, cang inan dua ke. Dua kéngkén ci. Dua cang. Yén mula seken ci dua. Kéngkén. Dang main nang liman ci ya. Maksud ci? Oh. Oh. Dua. Nah. Liman ci bensik dinas ci jang. Hah? Dinas ci jang. Nah, nyongkok ci yang desen. Nah, yén mula ci seken dua, nang main berjalan. Nah, Budi pergi ke pasar. Oh. Banyak cara bodoh. Dua kalimat ci orang ci. Né bo tipikal ci. Tipikal éngkén? Tipikal cara buka sengak, ci cara wasit. Cara wasit éngkén? Inang-inang ci ba, inang-inang kemu mai ci ngeliksik onyangan alih ci. Oh? Ngalih pelih anak. Ngalih pelih timpal. Makané sobiang aja aja danéné do sampé apa ngadané bisa raga cara wasit. Oh, oh, gitu. Dia pelih anak. Oh. Jani kéngkén beneh pelih nak pada misi lan luungé anggo untuk ngajegang seni budaya Bali. Wéh. Aja cara orang ya. Nah, sing dadi kéto, apalagi ini jujur mantan yang luar biasa. Saya doakan siapa pun yang nonton pada malam hari ini, yang doakan semua sehat, murah rezeki, panjang umur, dan sukses selalu. Sukses selalu. Yang dadi tunas icang, pang sugih ngajak makejang. Wah, pang sugih nyén orang Cilacur. Iya, yang kok konyang sugih. Oh? Ngelah gaé undang drama gong nih. Sira uning benyang pungkur bener nak mas pasang WC. Lan lu bulan nang bucit gitu ngundang. Saking sugih. Adil, adil, adil. Hah? Jak ngopi ayo teng di Cibejingah. Eh, iya. Ngopi ayo tuh orang Bejingah. Ngene, ngene. Ngugul-ngugul nak mekolom kan cai. Ngene. Sing kena ba cai Dwagung cai nini. Oh, Agung Ketut Rai né. Adi Agung Ketut Rai, eh. Hah? Sira anaké Agung. Oh. Lu Agung céngcéngan gumi dini di Menawa Ratna, Pak Gunawan. Oh, tukang céngcéng né. Tukang céngcéng, tukang mangunyi gitu, né. Wah, Déwa Agung né. Dar. Ya. Dir. Ya. Gelah kal medal, Dir. Oh, eh, eh, eh. Lah, lah, lah. Jangan, Cik. Sokondén gelah medal, tepuk tangan, pang meriah. Eh, tepuk tangan dong. Pang ciri wibawan gelah medal, dadi naté ngerak dini di Menawa Ratna. Ampura Ida Dané makasami, yén niki tan tepuk tanganang bisa nguung pesu. Adi nguung pesu? Nunas tepuk tangan, buat biar meriah, pang payu pesu Déwa Agung ya. Oh. Tepuk tangan. Bang itu marah. Sampun tuh, sampun. Siaga, cai. Nggih. Terus. Terus, ayo, tu, medal, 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 tu. Tepuk tangan yang meriah. Ya, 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 ya. Wah, ini adalah Agung Ketut Rai. Sing ngidang sirep. Gelah sing ngidang sirep, kengenalan dini tumén dadi raja jani. Pada tumén tu dadi raja. Biasané tukang parkir cuma. Sing dadi patih tu biasané. Ah. Eh, manis né. Oh, manis ya. Oh, ada datang sajan kancut. Eh, ulian mai apa ci kancut gabin? Men tu tiang icén tu kancut tu, eh. Ciri raja sugih, kancut harus 3 meter. Oh, raja. Ida Déwa Agung harus ngajah ci dadi para. Sebenarnya gitu. Ulang lagi, ulang. Mriki patut tu. Weh, sing nyak patuh itung ci ajak nyaman ci. Weh, kancut cangé. Ijo tu boleh kancut kéné di cara pedabo di meraja kan. Tu wastra di gedong dangin ke jemak. Ayo, Bu. Duh, ya dadi adi, duh, wastra balé dangin bakta tu. Pipi ujan-ujan. Nggih. Wastra gelah né, kan. Belus tu kelamis pang buk kaput, kan. Aduh. Itu wastra balé dangin. Nggih. Betul, menang, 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 tekan naik. Ijo tutup kancut né. Ah, sekanan nang alih, sekanan. Tekan alih deh. Sing dini. Weh. Né lato-lato ada né. Tuh, tuh ijo tuh. Ngejang kancut nika. Oh, niki, niki. Tuh. Nah. Tepuk tangan baru. Iya. Inggih, pantes, Bu. Né raja blimbing geles. Inggih, raja, raja buluh. Raja buluh. Kéné, nasi, kéné nasi bélé. Apa nasi bélé? Raja bubuk. Itu apa Cina? Apa? Né banyak yang dadi raja. Nggih, ngaku lah kété. Ada ci alu dadi raja. Nah, waktu. Ngenah sama payah sih, paling jam 11.30 ya. Tapi setengah belah ini. Nah, yang bener loh. Pak, kemuk, kemuk. Adi kema ci? Mai. Oh, oh, oh. Dah, Lil. Betul mriki tiang mriki. Yén gelah kema ci mai. Oh, nggih, mangkin dikén tiang dong mriko. Dikén dong. Kéné ba ci otak ci bolon ci bo. Nggih, dadi raja, pas lain ci ngemitis. Yén gelah nak mula keturunan raja. Oh. Sira nikang keturunan raja. Hah? Wéh, liu nak mau balik, oh. Cepat, orang kita nak cepat, sekat. Yén kang raos, raos, ampun, niki diajak. Niki, nak raos, bukan ae. Niki. Kéné. Untuk berarti. Jelas sebenarnya nak inget, ya, nih. Nggih, raos, raos, mana patut nggih, paling salah. Sing nawang. Nggih, nggih. Oke, wah, lah, dari raja saja, lah, oke. Tapi, nggih. Nggih, ngerti kok. Nah, dadi raja harus bisa ngéngkén ngisiang gumi itu pang bisa tegas. Negak, negak, negak. Sehingga Itu begini. Tumbén negak, bén majujuk. Pelih, sing alus bunyin situ. Ngapi? Tumbén malinggih, bén menék, gitu artinya. Oh, tumbén malinggih, bén menék. Jelas sih bagi orang, cicing singa dadi asu menyang jadi. Ngapi? Cicing singa, cik, asu menyang, cik, pang alus. Napa kénten kemudian ajangan, ada yang penyurian banteng? Iya. Apa lagi tuh? Telur mata sapi. Aduh, kenapa ini? Raos, menang, raos, menang, raos. Iya. Raos, raos, menang. Kurang jam itu, loh. Kalau ada raos. Nah, kan. Kalau ngucang memori. Ah, nah, api. Jangan cakap dah. Stres, stres, oh. Ada nak stres ngaku saja. Jadi, dadi raja buduh. Berarti nak dini sing ada nak buduh, oh. Ada sih. Didian buduh. Oh, gitu, ampun. Ini dah. Napi, napi. Jangan ada. Ada kalau lahat mau stres tadi. Woi, benten napi. Kami dulu mau yang sepi, mau ngeraos. Sebenarnya. Iya, iya. Oh, mereka, mereka, pang sepi, pang sepi. Nah, pasti orang ordo sekan. Sing dadi uyut. Oh, nggih. Siap. Sekan nih, sekan pasti sampai jadi. Bos uling geni lah kang ari penges wong sepi nih. Jadi, nggih. Dadi ngentut ini. Napi itu, napi? Hah? Ngentut. Kéngkén? Siap. Duh. Yén nak ngentut nika nak ten ngomong. Coba nih. Aji sekan penting. Adi gitu, Ci. Hei, amak liak, Ci. Tuh niki sering apa mendengarkan yang namanya berita-berita tidak pasti. Oh, berita tidak pasti dah, Bu. Ini kan di Abian Center, raja kenentut. Ya, tuning niki. Nih. Tuning niki. An. Uning. Uning nika napi? Ini adalah bentuk bagaimana kebulatan tekad kita untuk ngajegang seni budaya Bali. Wayah ke bola tuh. Nih, jenis bentuk, jenis bentuknya bulat. Situ sebagai isian-isian meja. Ini dua bola. Ah. Ses. Ketika kita satukan, Tepuk tangan, tepuk tangan, Sakti. Wih, jangan pernah kita mau dikotak-kotakan oleh informasi-informasi yang tidak baik atau berita apa? Berita hoax. Apa? Hoax. Hoax gitu nah. Ah, hoax. Gedung hoax, hoax orang. Maka dari itu, kita harus tetap yang namanya bulatkan tekad kita untuk ngajegang seni dan budaya Bali. Hei. Dia malu paling udah dua gitu. Dua, si dua, si belum. Tuh, ngajeng tiang iben. Yén matata busana sesuai dengan aturan pemerintah, ya sekarang tata busana wae. Bagian raja. Oh, masenteng, masaput, makamen. Jangan sing agak pun. Nih, artinya peninggalan sejarah. Peninggalan sejarah. Tapi ini kok. Udah ke sebelah. Oh. Boleh aja. Ye. Oh. Ye, jangan di sini masenteng. Ini adalah simbol untuk mengikat apa itu? Mengikat bagian. Ya, mengikat bagian. Mengikat bagian. Ya, betul, tiang punya. Ini adalah simbol untuk ikat keegoisan kita. Keegoisan. Oh, ikat ego kita untuk apa? Untuk yang tidak namanya menjadi egoisme. Baik saja. Tawang, yén selem warnané berarti kita masih terbelenggu. Sing. Tapi kaja tongosné. Tapi nika Betara Wisnu yén déwané. Betara Wisnu. Jani Betara not apa, petang-petang matur. Tumin tuh nika. Aing plus. Oh, plus. Jangan pernah kita buta akan informasi. Marilah kita melek akan informasi sehingga engkén. Nengén. Saya nengén. Jadi kan ini penuh dengan warna. Jadi kan Bali penuh dengan warna. Karena Karena apa? Sesuai kalau pemerintah aja yang bekerja tanpa didukung oleh masyarakat, apalah artinya program pemerintah? Kita harus melestarikan barang-barang rongsokan menjadi produktif. Marilah kita lihat celanaku. Beringis kan tuh. Kéné untuk itu pas mengamalkan program pemerintah bersih-bersih sampah. Ibi jangan bersih-bersih, makin ngigel ini. Ada spanduk ngeledek, itu angin jangan bangun. Dan tugas pahit tuh atas tanah nika. Coba cingak tuh pulang. Nih, Ratu spanduk ini tadi. Aduh, Ratu. Yang penting kanggo ngigel kan, cang sing. Tetapi itulah, marilah kita bareng sama-sama menjaga kebersihan Bali dari sampah plastik. Yo. Lah, ada tur satuan. Nabi. Né té unduk gelah dadi nanteng rat ini di Manawaratna. Manawaratna, nggih. Jani pakéweh gelah sugih, kita sugih. Nabi. Gelah bas dulur ring indri, oh, gelah nak demen-demen gelah apa? Nabi. Maklecang, matajen. Nggih, jati nika tuh. Wadah tuh, ini tajen berdarah nika kan. Wadah. Se. Bukan. Kéné unduk kan. Nabi itu. Gelah dot nyilih pis. Hah? Lah, nyilih pis. Aduh, raja nyilih pis. Ada. Yang cionya Raja Rahayu. Hah? Hah? Ibi ketuan bangké ibu 50 juta buat lah kalah beto. Jadi gelah sing juali buat kéngkén carané né. Silih gelah kelulian dua kali lipat. Pidan cang nyilih 300, cang né ulian cang 13. Sabar, Pi. Ulian tuh udah dua kali lipat. Dua kali lipat. Yén sing nyilih 300, sing nyilih 300, oh, kerulian 13. Kanggo né gén tuh konén pragat, raos gelah. Oke. Kanggo né 13. Tadi ini cuma 300, 13. Udah itu. Hah? 313. Sama 50. Hah? Sama 50 boleh? Yén menang né tajen. Yén kan? Kas, apa, kiso léklek. Kiso léklek. Oke, ini ada diolah. Tuh orang Cina. Gelah dot bingung gelah dijo nyilih pis. Hah? Gelah sing ngaé tajen gedé dini. Gedé banget. Kawan nih. Kawan nih. Apa sih ada? Mau suka nang sekan nang raos. Gelah bingung né dah. Hah? Betul bingung? Bikin cara. Aduh. Manawaratna sing kuang Cina dong. Gelah sing kuang tai dini. Itu mah isi. Kasiung, Bos, ya. Jangan bilang ai. Sing kuang. Aduh, kan kedua ATM. ATM. ATM berjalan. Kan. Iya. Gitu. Iya. Ibun tuh. Bisa aja. Iya. Ibun tuh celek-celek. Besu pecina. Kan. Iya. Bener sugih ini, yo. Berarti saya ini nyelak ibu besu besok. Belum, belum sih nemu ibu, ada ibu lah. Tapi kalau celak yang ibu yang jadi. Maaf, maaf. Pak besu pes. Sering colek, colek, colek ibu. Colek ibu. Lah, pasti kita mah. sumida karya, ikangang jagat iki menawa ratna. Sida dadi pangucul madan, dumawe suka kang rat kabeh kesayan kang bapa nahan prayudana. Kraos melah, gumine dabdab gerca. Apa madan kemerangan, kemerangan jagat, suba madan kepucekan. Apa buin lantas dimadan pikangkan? Bulan basa Bali ngetungil warsa, ngetungil bulan Februari, Sad Kerthi Loka Bali. Tri Hita Karana suba jangkep bantu. Bahkan jalaran. Nyeremetian di sajeroning masyarakat. Walau ada masih bekas. Ni ngajak pepatih setunggal ajak peparungan, jak berangkat ngimpas. Mula saja cara raos beliné susah. Adané melah dini di wewidangan jagat merawa ratna sing jadene. Mula sangkaning pasuecan Ida Anaké Agung marep tekén banyak-banyak. Banyak-banyak kasida bakti. Tuh mawinan sida manunggal kaula kelawan. Nyén lanang tuh. Kadang sabirang pangabih, pepatih makejang lah gawe. Sing pedas dingeh tiang mara. Munyin beli misi matangu kéwala, apa pantun kéwala nitu beli? Hah? Nenek, nenek malu. Artiné apa pekong beli makejang sebut mana? Sing ja makejang bakat. No. Jani galah paruman lan ayam dua tiga. Bingsep satuan tau. Nah, biar suka kéto. Yukti kalintangan titiang pangabih duwé. Kantenan risapa wijil Cokor Déwa medalé saking puri barat. Rumasat kadi pamikiran Ida Sang Hyang Indra, wijilé saking kiltan. Kabeh raris antuk pangabih para sujana sané kaitang luwih utama. Inggih, kémaon wénten pinunas titiang. Medal Cokor Déwa inggih kadi mangkin menawi wénten pamaosan. Wénten titah patut katiba ring titiang, pinangin lurus Cokor Déwa ketel pamikiran. Nawang-nawang titiang Ratu Agung. Sayuwakti mudaging kadi atur belin titiang wau. Yani narkama yang titiang sampun medalan palungguh Cokor I Déwa. Waluya kadi linggih Ida Sang Hyang Durga misa Suramardini. Ritatkala sida ngasorang mesake sami, ten wénten sangin pada langan. Paman, Paman Patih Agung Manik Geni, kéto masih Paman Anom Manik Toya. Yén suba bang ngajur, wénten manah titiang kadi sapunika. Mamuji-muji kadi linggih Cokor Déwa. Wantah titiang kauyaktiané katur. Sayuwakti punika kadi atur titiang Agung. Paman, saja buka atur, Paman. Pamekas di kayun gelahé, Paman. Madugdug-dugdug kadi rasa liang gelahé, Paman. Tawang, Paman, aku sané mawinan. Nah, ini sané mawinan, Paman. Paman, yén alih téh Udli Aji kamertan, kawibuhan, tur maning arta brana, masasah maliah kasugihan gelahé dini di jagat Manawa Ratna, Paman. Kadi rasa gelah masasah. Tuh, nyén, Paman. Yukti kadi baos Cokor Déwa. Ten ngiring banyak lagi ring Manawa Ratna manten Cokor Déwa dana mapaica. Kantos ratu-ratu penyanding, wibuh adi wénten bantuan saking bansos Cokor Déwa. Benar, Paman. Kami jajaran Cokor Déwa. Wénten bupati niki ngasang dinas. Wénten saking niki ngarsayang proposal kapaica. Men dija malih. Yén ten kadi sapunika Cokor Déwa pacang makarya nggih. Pang wénten Cokor Déwa maosang raja diraja, ratu mapan ratu. Beneh saja to, Paman. Kéwala kéné. Dong-dong pabianak ngelari dija, Paman. Sing maan Paman matur. Nggih, nggih, Ibu. Ibu. Nah, dija Ibu, temilah-milah tiang Ibu. Jelas tuh, jelas. Milah, milah ija alin cening itu. Milah ija alin cening. Yang bingung lah satu ATM. Jelas tuh, jelas. Yang Aku celak-celak aja bunyi kan. Eh, Ibu kan celak yang eh. Melangak Cinegang. Apa rawat cening itu? Lek, ayo, ayo, ayo. Pura, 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 pura. Nih, Nak dija sujatiné cening uli tuni? Tiang nak anu, nak tuna sing pulang ngelah anu, tiang bos kehabisan duit, tiang bos tunas Cina, Bu. Ini tuni. Aduh, sakit. Eh, sakit, sakit, John. Mara saya deh. Kemarin dipuan ibu ngomong cening pipis 50 juta ija apa cening? Bu, Yakti Bu kemarin kerja Cina. Kabar mah tiang motor apa kalah? Nak sugih napi, bocor ibu sugih, bocor ibu, ibu motor anu. Sira tong ibu, tiang putra ibu setunggal. Wéh. Eh, si tiang lah, bejak tiang ibu nak. Wéh, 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 kena tuh. Ampun, ampun, bejak kok. Adi siapa? Nak cang lah ibu, eh. Ampun, bejak kok. Udah. Celak. Nih, nih cici makanya ngajarin pada gelah itu. Mamitan lugra titiang matur ring jeng kadi mangkin. Kadi asapunika pinunas Ida Hyang ngarsayang inah ring Cokor Déwa. Masa nyén Cokor Déwa mlibetan pisan. Élingang, putra di adiri wantah Ida Anak Agung sesuunan titiang. Ring dija malih pacang mapica. Kénten sayan malih wéh, picané pacang sedi pada Ida Hyang majanten sayan énggal kayun Ida ring masyarakat. Sing kéto. Paman Agung marep tok. Eh, Agung marep tok. Eh, nih, pang tawang cening nak. Wih. Cening to yang inar gamayang ibu cara apa tawang cening? Cara nyemak bas di bulu ini. Setata nyelong, nyelong, nyelong to kan cening. Sing lantas cening bisa Ibu nak lakar selong cening. Iya. Dados kénten ibu ngocana, sira tong ibu. Tiang putra setunggal. Ini saja jani ibu nu seger, cening nu seger. Mani puan lingsir ibu nyén kagén cening pipis. Kayang nika itungan mangkin, mangkin ini itungan. Paman, nih, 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 bajajan paman, nih, kéné, nih. Kéné penaden pianak lah. Wah, gua ngawak titiang. Kantos kedere-dere, deh, ada bawas, dia pikiran. Napi artiné dingeh 3 juta nika? Pidanté, mamitang nugraha titiang Ratu Agung. Tiang kangkat titiang ngamet matur ring anggan Palungguh Cokor Déwa. Sampunang sami daging nang minakadi pikayun Ida Hyang Ratu. Bilih-bilih jinah sami kapica. Kéto dadi kanggén yudha karma. Adi daging sastrané maos. Yan anurwayaken ikang arta yadnya kining-kining tan wenang pinaka yudha karma. Sampunang, sampunang. Oh, nenek lalu. Isin lontar asal melihat uli di cadik anoman. Yan ana, aku akan ana. Yan yo, Dengdeng klep atur pintungnya. Ida Anak Agung Putra Diri. Kén nyén ben tumudang jangkang. Yén anom lén. Cara ngaé baju sikut biawak, kenapa? Yén di karang kepatihan sing ngambil apa? Pantas. Kan, Bu? Yén coba, wibuh ngatur anu, wibuh bala, apa? Masa nem, ya anak, pacang ngambil emas dan kepaica. Paman. Paman Patih Agung. Paman Anom. Apa barang Paman to? Bes dia kalau ada lagi di majarah Paman juara, Paman to tidak tahu. Juara Paman itu. Nyén, nyén, di jarah Paman, nyén. Saling pekerasan munyi gitu. Eh, brengsek. Lah, pianak memotong kita. Cutek aja, Nek. Cening sot, cening pakai kedok. Sot, montok, montok. Sot, montok, cening ular ini kan ceningnya. Oh, terus kénten Ibu Maraga. Waduh, Ida Yana ngerah malah pajak oleh pedana-dana ring panjang. Yang dicegang. Paman, nang siap malu, Paman. Nih, pesangket deh cening. Putran sanunggal boleh sayang. Bes kelas ibu bapak dia. Cening bes alay. Main deh. Eh, papan cening penyeledi di jagat penawaran. Jegég ibunya Paman, oh. Papan cening penyeledi, oh. Jani, cening lakar karyanang ibu puri anyar. Ada nampun liu wénten puri. Puri Raharja, Puri Puna. Puri, puri. Puri Wisnu itu pada upacara pekaryané. Itu. Inggih, mangda sayang-sayang lecok mengejaran Puri Penawaran. Pang lén teh kénten, Bu. Inggih, titiang setuju, titiang setuju. Setuju. Inggih. Olahraga murut to. Oh, nawang-nawang titiang Ratu Agung. Yan kamanah antuk titiang sampun malih sampun karyaning puri anyar. Kadi asapuniki sampun jimah kawéntenan puriané. Cokor I Déwa madué putra sinunggal sira. Paman, nang siap melu Paman cutet nih, gelah ada lakar tugas, ah. Nih. Iya, Ibu. Sedondéné cening jangkep alaki rabi. Cening lakar karyanang ibu puri anyar. Nggih. Yo. Jani, cening ngutus ibu kemu ke apa adané alas Telaga Ngembeng. Nah, ditu cening ngrereh kayu ané madan adat. Tuh, pinaka sarana wewangunan apang ja. Puriné déwané mautama lan madurga. Ya, cening tuh, jalan. Nggih, kémaon ampun nah. Jadi tiang ada pamargi ya. Pastika pada tiang nunas. Pidan cening nagih pipis sing taén bang ibu. Paman Agung. Paman iring pianak gelahé. Inggih, Bang, yang titiang iring pianak, Bang. Paman Anom. Inggih, inggih, titiang. Paman iring gelah. Kéwala, ipen kéngkén ia mané kuané. Pianak sirau. Iring gelah ngentut pajalan. Inggih. Yan kadi sapunika ten pawecanan Palungguh Ratu Durus Raja Dani. Ya, jadi ngiring ibu. Kalau nasi. Boleh terjemah ibu jadi kuda jadi nak terjemah ibu jadi Jawa ingat. Sambil lagi-lagi nak luh nih. Nggih, sampun sumanio. Tiang sugih ngiring ibu nggih. Mati. Yén oyong waktu itu lincah-lincah, rumasat gagah, nénten pemilih gaé do main. Dong dadi ati san beli. Alih tiang beli nganginang ngauhang beli malaib. Alih tiang beli nganginang ngauhang, ngauhang nganginang. Apa olih beli tiang cicing berung? Ada jelék kok cicing berung, Ben. Bebangkang, kayak bebangkang. Peminah sih sengaja abokan. Ajak ngalih gaé, sidong-sidong. Nah, nah, makejang sujatinné suba ada dini di wewidangan puri Menawa Ratna, nah, ékan-ékan beli. Cara dot tekén buah biuné apang nyak mabuah enget, sakéwala gelanggang anggon beli bunyan, bunyan. Bunyané sakit, bilih-bilih ia lakar mati. Tuah ja beli bakal maan abil-abilané. Nah, yén suba kéto. Nah, ngerti, ya, sih. Kaotan. Nah, jani-jani kakiné dia. Oh, peminah sini kéngkén luir cara congkokan, besida ben waké ngajut. Kadi jani lantas dot sida maranin waké ngajut. Emasan ibaksi Agung, makebel di langit pelung. Kaya wong pemuda, kangguang kai urang, maranikan di langit-langit, langit-langit balene kablok ci bangka, ci bangka. Awak kumpul kubu dari yang ini, liu sing jago nih. Itu di kubu nih, kewala sana merkonan. Yang wakil lén, pukul banyak, udah. Yang setata Surya. Biasa pasang ke dia, Bu. Beten pisan milu Mas Surya. Nah, demani pesen bang apa dua? Béh, lo, pocong ni jadua. Merelo ni jadua, kéngkén cara tulis catat remus. Waduh. Kéngkén tadi. Santukan sampun rauh mangkin niki raga ring tegalane. Men bibi, kéngkén. Sudah tagak, apa karo bantené bibi? Ratu Agung Istri, saking jangkep sampun titiang, dupa, tirta, sasang, sané mangkin titiang hanya sampun. Yén suba kéto, sasatang malu né punyan kayuné. Suba kéto, gelah kal ngundang malu. Di ngoyong malu. Lautang, lautang. Aduh. Aduh. Kaki ijo. Eh, kaki ijo, aduh. Woi. Kaki, tiang teka mai lakar padané madadaungan. Bén sai lemeng nyén galungané, aduh. Kaki. Ngepangat nyén kaki mabuan, wah. Nyuh, pang liu, pang ada anggon tiang lawang. Lemo, pang ada anggon lawang. Liu, anggon rako-rako, pang kéto nyén ada, aduh. Amun to nyén malu, aduh. Nah, ketokan liu, ngot, ngot, ngot. Ngot, ngot, ngot. Nah. Hai. Hai! Hai! Nak ngudiang milah. Pantes ri silang. Mula jelema nyai. Nah, gua beragak udah malu bénjang punyan kayu nélé anak adi. Ini gua promosi lagi. Ini liburan kita. Pang prasida kukuh ayu ya itik-itikan. Kapan tuh pada nyaman iraga adi paling tulih. Bener, intik-intikan nyaman iraga paling tulih. Yén iraga ngaé banten, iya sing malu madu. Yén iraga lekad, iya masih majemak sing malu amun ngaé upakara. Yén iraga mati buin pidan, iya masih lakar magetek sing malu negen pada mati. Séto kakal. Yén dadi ban melah ban upakara, intik-intikan sinah lakar tulung pada rekannya. Oh, maka. Jadi, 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 matur malila cita malu, udah ngalah, kena apa nih, jadi, nah. Oh, beda. Ayo, Mek. Enak-enak, malu ada nang belum ada tuh, jadi, ya. Tumbén. Adi tumbén ada nak kéné dekat ini ya. Tumbén cang nepukin bojog geluk selap-selip. Biasaan bojog wani-wani kan nepuk kejas kecos. Wah, lemu. Aduh, ini dia karbil. Wih, terus dikit. Ampun, eh. Nak dados, lanjut, eh. Sampun menikah, ya. Nak kaget, ya, lanjut, dados. Maksud lo? Tapi ini Batis nih, batis. Batis nih. Yang mau jujuk lén kelon. Ada yang kayak pecacak. Ya. Mara, mara temu gua bani nyacat nak lu. Yén nepuk nak lu beneh nih. Ngelang habis. Ayo, dah kita juga cacat-cacat. Gitu. Ci anu. Ah, gitu. Nah, jangan. Adung nak jeneng awak jeneng Pak Indin, jeneng masuk. Apa kadung tu? Dan yang Eh! Ulah tanah! Lah cara cicing semprot bensin mulutnya. Sing ngelik-ngelik ngenah aja mula jelema. Rayu, ah. Nyén ada nak rayu. Dah. Maksudnya punapi? Gelah ngajin ini kéné-kéné. Hah? Hah? Orang lepung nang wani makerayap bolong tuh. Betul, dados ya kita. Nah, ngejeng gitu. Mah? Bang, yang gitu. Ada satu pokoknya. Lagi, nah, pokoknya, tumben ya lah sebelum ada. Jani. Hah? Nah, ini kelakuan jadi. Ya. Ya. Jelek nama aku yang nyusul. Sing sing lah kena. Dan mudah aja main bangkung lah. Saya ini fokus sih. Nyulek. Banyak, banyak. Dia nak polos. Polos sih, Ken. Ya, maksud, Bang. Masih barang patuh. Oh. Ngalih-ngalih to langkah dulu mayat orang mati. Ada yang mayat ini, orang. Macam itu mau ya? Yang, weh, weh, weh. Amun liu bani buat aja adan saya. Liu baru urus aja saya. Kecuali. Kecuali apa? Liu nyak aja saya. Baik. Ngoyong dah kisiang. Kamu meresek. Itu akan nasib. Yang mula nasib lo, jengah dia mau ke dapur. Saya ngerti kulit dong, saya. Mula gandeng nerima jengah aja datang. Jadi mana mau kisiang, kita sengaja ban putih. Aduh. Lawan beli namanya. Ih, kemudian yang mau bete-bete ya. Nak kenal apa kenalan aja. Oh, ini serumah, ini rumah, ini serumah. Satu, dua, tiga. Kemudian. Ngoda tumben tiang ngrasayang mungkin. Sukat kecundugin beli lén kuteg bayuné. Rasa demen, rasa rindu maadukan. Uyang malih. Yéning sing sida ketemu. Udah kéné rasané, ngrasa tiang layah basangé. Apa basang layah? Di. Mau takon nih, nak, nih. Busan kena ke metakon. Iya. Kéwala sing bang kéné. Ya. Sing mang kenal. Kéngkén pitutur pekal. Sekonden tawang patut mabasa pekal. Masuk pekal? Bener. Mau tiang itu. Oh, di pekal beli bakso gitu maksudnya. Kalau kan di tiang. Raga Bali, dia produk beli. Jangan lé, bawa bungkilan, cuma raga bakso dong, kan beli bakso. Oh, iya. Ya, raga dari nak Bali, tedun ke Singaraja, sing bisa, harus, harus, naik, beli, beli. Artinya, makannya bahasa. Artinya, ini bahasa si lawar, ni lawar, ini bahasa. Hah? Bahasa pang luung. Ngapang Madurasa. Madurasa. Do lebihan sera. Nu ya. Do lebihan misén, pengah, ini pengah. Yén anu ya adung ya kita ngono. Dah lalu nangkul. Tidak kau lawar nih. Tidak kau lawar. Yang aja. Oh, yang benar-benar gitu ya. Jero laksaman titiang. Minab wau nyaman-nyaman titiang rada gunung mawen pamerno. Laksaman. Nggih, ngruduk ampun. Tiang adi sing ada nak ngredug mah. Tiang, Mas. Oh, nyamu lah sama jaru-jaru. Ah, beli kita jaya mah, beli nah. Kan bagus sebenarnya tuh. Kalau silap méng buta, yén méng né kedap nyilap kan langah-langah silap. Yén méng buta jeg awak. Pedas masih nu silap. Nanti melengis. Yén pakétan tiang dadi méng né. Oyong banyak. Nak mula kéné lu galak-galak. Ya, adi galak orangnya. Nah, bener-bener yang matakon kira gue. Beli gitu dia. Beli gitu ya. Anak dan tuh. Nah, udah naik. Tapi yang beli, yang saya deleng mentah. Ida Déwa Agung Istri. Ida Déwa Agung Istri. Di Manik Banyu. Saking jagat Manik. Liangé Diah Ratna Banyu. Itu ada liangé enten di jegég. Punika wantah hari. Ah, Diah Windu Sari. Aduh, lucu, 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 beli. Mana ini sih, mana ini hari ini? Ah. Dan tiang mapesengan Ida Ayu Komang Cantika Dewi Waryaningsih. Ada. Penyeruan itu. Yang penyeruan Ida Déwa Agung Istri. Tuh, penyeruan masih bensin. Ya, Adi jegég, bada. Bada. Boleh lihat ini. Cara capung muncang adi. Ah, dua hati satu cinta, bertemu di malam satu. Ah, asal pun bayang, jangan dulu mau gitu. Asal kéngkén. Kalau kéné, saya nadi bawa orang mau anu, nah, ingatkan. Nak bawa sebagai mbok, sebagai ibu. Yén kéto panganggoné nemu lacur. Nemu sirik. Kéngkén kéto, kéto. Hah? Nggih, itu sing ikhlas tuh. Berarti ada bayu nih. Ingin mandi. Aku seneng kita. Ya, oh kan sing kéngkén. Biar mau demen sing kéngkén. Karena ayo kenen karuannya. Ya nanti kalau nyeledek kan mau pengentel peninggal itu. Nya, Mbak, kan dia dewa cerik kéné itu, alit kéné kok. Ambil dia lagunya nah. Gak bisa banyak kali bisa lo. Karena menceng mulut matunya. Gue nak acung gitu. Banyak lu. Ini kok nyanda tuh. Li, bangun, Li, bangun, Adi, bangun, Li. Adi, dadi mi goyang menurut si Jengkel. Nah, bangun. Iya, jangan tegakan, gua nah. Saya bangun, ketawa aja, saput di boleh, pasti bosing. Kali. Ya, ada kan, Li? Titiang mawasta Putu Windu Sara. Windu Sara? Inggih. Eh, sepan. Windu Sara. Adi Windu Sari. Indu Sari. Ada yang dia Indu Sari, nggih. Waduh. Kéngkénang kan ini. Ah, kéné dé, nak. Yang anu liu ka nguduh béné. Ya, abéng-abéng ya, yang sedang nguduh mara né. Minab wénten sané kirang punika prapta. Liu kéné nguduh. Mumpung ja beli dini, tongos nyak ada yang kejap, nak. Sampun, Ratu. Eh, ada yang jak abéngé liu yang nguduh. Yang sing ida bangun sampun yang boleh. Dan nak, sampun nuwun ya bangun. Yang itu serong ya. Saya bangun. Kayaknya nadanya ada nih. Itu serong. Itu sarung, ya, itu serong. Ini itu sarung. Sarung kok aneh. Cara aja sama susah. Bro. Apa mantan nih? Apa mantan main udah malu? Ulung jak yang sing bani nyana diabéng nyerot hujan-hujan gini. Ini ngoyong malu dini nak. Longos nyak deh nyaman. Kejap deh nang. Kejap deh, kejap deh nang. Kejap deh nang. Ya kalian udah dong enak-enak enak. Enak kejengit. Dong enak-enak nak. Eh, tak seimbang. Woi, balik ada di balik. Ada kenyap. Kasih hilang wancung kan. Batas yang enam tambah satu. Ya, enteng je batas yang ngejos. Borin tiang Palungguh Cokor I Déwa mriki nah. Ampun ngajeng batis bapak. Apa? Méja, kursi. Yang ngidang, ngidang yang sampel yang enggak. Mriki nah, mriki. Dini, dini, lah, dini. Ya, lah, Bu. Adi sing nyangkol, loh. Beli Putu. Nang mai malu, Beli. Mai, Beli. Turun di tiang lambung, coba dulu. Tunggu tiang sing, Beli. Kadang gelah aja nanti kayak Beli pergi. Segala nenek, Beli. Pasti kau beli yang naik sakit, Beli, ya. Ratu Dwagung Istri. Puniki wantah sangkaning titiang. Sampun ketaler kawantu sareng belin-belin titiang. Dadong mémé kelawan pekan. Beli Putu, nang mai paak inggih gelah. Kemudian sing, Beli. Beli, nang tinggalin kok. Ngiring beliau dan gelah. Ada jaga gitu, Beli. Waduh. Punika wantah bangunan titiang sampun kenalan belin-belin titiang. Palungguh Cokor I Déwa. Beli, cang nglamunin kesan ragané to. Kaitan ring bendungan sana. Gelah gak demen pisan, Beli. Nyak Beli ngiring gelah, macecingak kemu, Beli. Terus, biar sampai di kebayang, yang ngiring. Beli, Beli. Biasané asong, warnané putih-putih. Kemudianné besikan, warnané masawan kuning. Déwa Agung Istri. Yan sané masawan kuning punika, minab sangkaning geginanipun wantah nilem punika ring punika. Mawastu dadi punika. Beli, nang beli cingak-cingak ento. Yén rasayang gelah, angsa tuluh kelawaning muani beli. Lanang sareng istri punika angsa sané dikenawan punika wantah. Beli, mirib angsané masawan kuning to sing awak. Kéngkén to angsané putih to, Beli. Angsané putih to sing ja lakar ngitungang tegeh éndéng. Sing ja lakar ngitungang daki kelawaning sing pepadan, Beli. Yan sakadi manah-manahan, indayang cunguh. Minab titiang punika angsa sané ring tongépun punika sané masawan. Taler cunguh sampun kabuat tengahipun angsa biasa. Nah, kéto, Beli. Nang beli cingakin. Gelah kapertama nyingakin bunga ané mawarna kuning. Rasa tan mari gelah dag ngelarang, Beli. Mangdané prasida ajak gelah mapeteng jumah. Dados Palungguh Cokor Déwa ngarsan sekar sané mawarna kuning punika. Nak beli ngayah kénkén gelah, Beli. Duaning titiang kawau antuk jagat dué sampun kebaran dué Palungguh Cokor Déwa. Sampun anja kadi rasa ngambil sekar punika kadi rasa. Ibu pamanah titiang wantah wantah. Puniki wantah sekar sané arsa Palungguh Cokor Déwa. Kénkén gelah men beli. Beli nak ané ngayah kén gelah. Ngayah sampun. Yén bunga kadén biasané sumpang, beli. Waduh. Napi jadi tiang purun? Malih bos wénten paudahan dana mantri, lepas ke tiang siapa ke dana. Pemuda sing beli, yén suba gelah ané ngandikin, sing ada nak dadi beli. Rasa punika, titiang jagi ngaturang ayah, Bos. Menurut ija gelah negak, beli. Tadi gelah negak, beli. Menurut ija gelah negak. Ini gelah negak, beli. Itu daki bisa. Laksamayang sampunang sané arsa. Yan Palungguh Cokor Déwa jagi lédang. Durus punika malinggih sukut titiang. Ibu gelah negak, beli. Adi soléh. Adi soléh, iya, adi kurang lagi. Ini ya, kalau gorila ini. Benar ini, suruh adi ini, suruh. Duh, Agung Istri, kan kenapa? Yang benar Bandung. Kalau kamu. Eh, Adi, mara kalian ngono, kan? Oh, sumpah-sumpah. Bukan, betul, di Tegal senang kopi, ya. Sama dia. Duaning sampun sué menawi titiang nénten polih wénten. Titiang menawi. Jagi ka Negara kita muén. Negara. Jangan jalur-jalur kéné lagi. Minyak dulu kelona. Titiang nénten jodoh, yén wénten sampun api, sampun api lélah. Oh, nah, nah. Panyeroan duwé. Nah, nah. Nah, ada yang nah. Eh, ingat WA aja nih, yang nah. Nah, chat, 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 chat. Wé, apa? Eh. Kamu ada yang, ada yang nah, ada yang nah. Sampai jatuh hati nih. Oh, iri, dia. Iri, sehingga iri. Kakak itu tidak mau adiknya celaka, tahu? Tapi kalau kakak yang mau sama itu kan. Dia dulu yang masih Rahayu, rahayu. Aduh, kan ngeliur-ngeliur lu nak nih. Aduh. Wah, aduh, aduh, aduh. Eh, kita taruh dulu ini. Ada cewek tuh. Asalnya ini jo mirip. Lén ketawa.